Sabe meuriah acara Maulid inoe. Nyoe lagée nyoe beuneuyakin beuh. Singoh watée droen hana lé, lôn ka maté ka jeuet keu tanoh, nyoe na soe lanjut teungku. Lanjut lom lé aneuëk tanyoe, ka lheueh eu malam nyoe, ka lheueh eu thon nyang ka u likot, ka lheueh eu 10 thon nyang ka u likot. Meusalén-salén sabe. Ya, meunan. Geujaga bumoe nyoe lé Allah. Kenapa kheun? Nabi ureuëng paleng geugaséh lé Allah. Tagaséh ureuëng nyang geugaséh lé Allah sama deungon gaséh Allah geubi keu geutanyoe. Nyang meunan teungku. Neukalon saboh keutamaan Nabi cukup jai. Lôn peugah saboh ayat Allah. Bismillahirrahmanirrahim. "Wa may yuti'ir rasul faqad ata Allah." Nyan deuh mulia Nabi nyan. Bak ayat nyan. Soe nyang taat kepada Rasul, artinya dia telah mentaati Allah. Oh na manyang neukalon geuboh lé Allah derajat. Oh na geupeumulia lé Allah. Lantoe kheun lé Allah bak geutanyoe, "Hai, hai, nyoe meunyoe kapatéh hamba Lôn nyang nyoe, sa lagée kapatéh Lôn." Nyan hayeue deungoe. Lagée droen kheun bak ureuëng gampông masyarakat. Nyoe kajak keunoe meunyoe hana lôn, nyoe ngon nyoe ngon teungku nyoe ka meurumpok ju saban lagée ka meurumpok ngon lôn. Nyan artinya peungkat neuboh, neuboh peungkat. Nyang meunan geuboh pangkat lé Allah keu Nabi Muhammad. Meunyoe sibarang gasoe ka ipatéh Rasul, nyan ka ipatéh lôn. Tapi sebaliknya, wa man tawallau, soe nyang peulikot, soe nyang han patéh, geupeugah bak Nabi Muhammad, "Hai Muhammad, meuseu han ipatéh gata, sampai-sampai susah that gata. Fama arsalnaka alaihim hafiza." Di kamoe hana meuutus gata untuk jak jaga-jaga awaknyan, nyang muphom ngon basa geutanyoe. Meunyoe lheueh tapeugah han ipatéh, meunyoe ipatéh, alhamdulillah, meunyoe han biet han ipatéh, nyan gata bék tapeususah droe teuh. Hana kon gata lôn jok u gata nyan, ka yue jaga-jaga awaknyan, na buet teuh laén. Hai na meuiman ka keuh hana keudeh. Nyang basa Aceh geutanyoe lagée nyan teungku. Han ipatéh ka keuh hana. Jadi Nabi singoh han meudalée. Han geupeudaleh lé Allah, Umi. Meuseu na ureuëng dawa Nabi uroe dudoe, "Hai Muhammad," atawa geulapor bak Allah, "Ya Allah, nyan Muhammad hana trok iéleumé geupeugah bak kamoe," nyan hana geupatéh Allah. Sabab Nabi geupeugét keu Nabi, geuangkat keu Nabi dan keu Rasul lé Allah, Allah sendiri geupeucaya keu Nabi Muhammad. Nyang geuyue kheun Muhammad Aminullah. Nyang meunan mi ayah meureubahagia, kon manusia seumbarang lagée geutanyoe. Maka teuh neupeugah peringatan Maulid Nabi, nyoe tanda cinta droeneuh. Tanda cinta droeneuh nyoe peunurot syara lôn Pasilancang keu Rasulullah. Kon tanda meu'ok geutanyoe teungku. Pat-pat na ureuëng peugét Maulid geukhauri meuriah, nyan bék tapeugah gob meu'ok. Peue cit? Nyan meunan ureuëng gampông 6 buleuen, 8 buleuen ni, yue gohlom mulod ka geukeubah manok. Dari nek tu teuka jameun meunan. Peue teuma geuharab, geuharab nan bak manusia? Ndak ada. Mamandum droeneuh nyoe lôn yakin neuharab ridha Allah, kareuna dua uroe teuk tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Deb na habéh beulanja teungku meutuah, nyan kon taharab mong, meunyoe tajak mita mong keupeue tajak peuhabéh péng teungku meutuah. Ya meunan, mudah-mudahan droeneuh nyoe singoh meurumpok syafaat dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kaum mak nyang meutuah, kaum ayah nyang berbahagia. Nyan tanda nyan pajan jeuet keu bukti, keu bukti. Tanda malam nyoe. Nyoe tanda cinta. Jeuet keu bukti pajan. Watée droeneuh nyoe seunang peue nyang geupeugah lé Nabi dan neupeubuet. Watée droeneuh nyoe seunang peue nyang geupeugah lé Allah dan neukeureuja, nyan bukti cinta. Bunoe tanda, nyoe karinah jih nyoe. Ha, bukti jih toh, watée takeureuja. Ka takeureuja, itu adalah pembuktian cinta geutanyoe. Meunyoe gohlom na bukti, han geupatéh cinta. Saban lagée aneuk miet tanyoe cit teungku. Meuipeugah cinta, 6 buleuen ka pacaran, siôn pulsa tan trok hai patéh. Bang, neukirém pulsa siôn, gét-gét di akan kukirém, man akan kah nampak preh. Sampai brok apé-apé tan trok. Enteuk tadeungoe lé 6 buleuen sigoe, "Abang cinta sama kamu, Dek." Hai, wa patéh. Pakon hai patéh? Pulsa 15 ribée. Meusiplôh han trok. Am deh kirém ata tan 6 ribée teungoh poh 2 malam. Nyan pih tan. Itanyong lôn cinta that keu droeneuh, ya Rasulullah. Buktinya apa? Buktikan bahwa kita mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oh na batas cinta. Batas cinta keu Nabi, beutalo droe anu lam hadis Nabi. Ha. Meunyoe hana sempurna iman, beutalo cinta keu droe, beutalo cinta keu ureueng syik, beutalo cinta keu aneuk-aneuk, apalagi manusia-manusia nyang laén, wan nasi ajmain, ubena manusia lam donya nyang pernah neugaséh neusayang lé droeneuh, numboi sa Nabi, hanjeuet leubeh tujoh. Ya, meunan. Lôn patéh ata nyan. Toh tanda patéh. Jareueng-jareueng Teungku tiep uroe tasie manok tabi keu aneuk droe teuh, jareueng. Nyoe bukon. Pilih beujujur. Na tiep uroe sie manok. Mohon udeueng wat neujak bloe sajan untuk pajoh i rumoh, sang-sang payah. Meurumpo neuheun, nyoe bèk beungèh. Meurumpo neuheun kadang-kadang udeueng wat geupeubloe gob. Droe geuh udeueng bubu pajoh. Lagèe ureueng pula bawang, na ubé-bé raya bawang, mamandum mé u Sigli, atau mé u Bireuen, atau kirém u Medan. Droe teuh bawang brok pajoh, kulét bawang cok pajoh. Tapi uroe khanuri Maulud na neupeugèt meunan. Manok nyang meuhai ka lheueh lakèe Teungku 65 ribèe hana bi, teutap hana masalah. Kon keudroe pajoh, uroe nyoe mi khanuri keupang ulèe. Lôn patéh mi, peungalaman lôn jak-jak. Udeueng wat khanuri keupang ulèe. Hantom lôn kalon lôn na gulèe rampo bak khanuri Maulud. Hantom kalon. Tanyoe galak that umpamanya keu biléh. Lam khanuri Maulud hana teumé eu biléh. Watèe geumagun lé mak-mak i rumoh takheun geukheun bak biléh, kah istirahat siat. Watèe-watèe laén geupakèk kah lom. Nyan meunan ureueng tanyoe mi, nyang kon keu haba bangai, kon keu haba mong nyan, haba nyoe, rata rumoh nyoe. Nyoe bukon ilèe. Nyan meunan, sigasien-gasien ureueng geumita saboh manok keu Rasulullah. Tapi na peubuet. Terutama aneuk-aneuk lôn para pemuda, lôn galak that watèe lôn jak u gampông-gampông, barangkasoe gampông. Óh lôn kalon aneuk muda kompak ngon ureueng tuha, galak that lôn. I sinoe ka padum goe lôn jak, cit tanyoe sabe deuh, cit aneuk muda ramé-ramé that meunasah dan na ureueng tuha peungoh. Jameun masa lôn jak pidato mantong pakèk-pakèk mik plôk, mik ureueng muka ubat. Na peungalaman lôn na gampông bak geutanyoe, tapi bèk teuntèe gampông toh nyan na urusan droeneuh. Teungku Imum, ya ék ateueh bak seuren, ya ikat mik plôk nyan. Ék ka corong mik. Lheueh geuék payah mita reunyeun untuk treun. Padahai ka leubeh mangat treun daripada ék. Treun talalu aju, karôh aju. Nyan, tapi uroe nyoe hana lé. Alhamdulillah. Hai Teungku meutuah, meuramé-ramé, peulom-peulom dalam keubajikan pasti, meujamaah, meusaboh, kompak, nyang geubri rahmat lé Allah. Al-jam'atu rahmatun. Cre-bre, centang peurnang, tameupriek-priek, wal firqatu azabun, geukirém azeueb lé Allah, kirém bala. Beubersatu sabe. Lôn patéh ureueng droe bersatu. Hai, jareueng-jareueng gampông, saboh gampông peugöt meuseujid sidroe, jareueng nyan. Malam nyan na lôn kalon keudeh lom. Daerah blah utara dan blah Banda Aceh na cit, saboh gampông, saboh meuseujid. I gampông lôn seundiri, nyoe haba beutôi hana peue dak tapeugah. Lapan boh gampông i kamoe ka boh meuseujid meupeugöt. Lapan boh gampông. I droeneuh saboh gampông sidroe meupeugöt. Nyan hana payah tatanyong ureueng gampông na galak na keu agama, hana payah tanyong. Tinggai teuk beugeutem peubuet nyang geuyue lé Allah mangat jeuet cok laba singoh di akhirat. Ya. Sabab hana taudép sabe. Nyoe al-hayatul faniyah. Enti tanyong lé ureueng bak droeneuh nyoe, nyoe peue udép nyoe lam donya nyoe. Peue na nyoe udép nyoe. Ini namanya al-hayatul faniyah. Udép lam donya nyoe geubôh nan al-hayatul faniyah. Peue makna al-hayatul faniyah? Anco, meubah, patah, rusak, binasa. Ndak ada nyang teutap, ndak ada nyang abadi. Meuseu na ureueng tanyong nyang teutap toh cit, nyang teutap nyan keuh perubahan nyan teutap. Meubah sabe-sabe Teungku. Neukalon dari watèe phôn lôn jak lôn kiban, watèe malam nyoe kiban kah. Bak lôn beudôh sang na lé goe. Ureueng nyan garang that mantong, pane garang sabe. Nya kan? Untuk neubuktikan ata nyan, teuneuk won treuk, bèk neuéh lé. Peusapat foto SD. Foto watèe SD peusapat siôn, SMP siôn, meunyoe sempat jak sikula SMA, ata SMA siôn, kalau sempat sarjana, ata jak kuliah siôn. Kana peue ôn? Nyang keulimong duek droe niniring. Keupeue nyan? Neusikalon beda droen watée SD ngon malam nyoe. Bèk hana turi droeneuh lé. Watée SD, foto SD, wajah kita agak semrawut, hana jeulaih. Keriting muka. Watée SMP ka mulai jreungéh siang. SMA yang cowok-cowok sudah mulai handsome, yang cewek-cewek sudah mulai beautiful, ka cantik-cantik, ka geuteu'oh meungui. Ha? Watée sarjana cit ka garang, ka rapi lah. Ya, ka geuteu'oh peugleh bulée keuneng, ka geuteu'oh peugleh seungke, ka geuteu'oh boh beudak, boh putéh muka mantong walaupun gatéh itam. Ka geuteu'oh lah, kan? Lan gigoe han lé keriting. Ka nyang panyang-panyang bacut geukoh, teukab igoe rapi. Ha, meunyoe geutheun bibi geukab igoe nyan meuangén hai teubiet u luwa. Tapi watée malam nyoe ka tuha teuh, watée takab igoe teutab angén u luwa, kana peuet neuk teuk tinggai igoe. Dua neuk, dua neuk cit ka goyang nyang meunan. Peuet neuk teuk tinggai. Itu namanya perubahan, nan jih al-hayatul faniyah. Nyan mangat, nyan na fa nyan, bèk itanyong lé ureueng hana jak malam nyoe ka tan teupeue peugah lé. Ha, nyan simak laju. Nyan nan jih al-hayatul faniyah. Meunyoe meunan nyoe peue udép ka beutôi? Gohlom. Nyoe lam donya kon udép sebenarnya. Pajan udép sebenarnya? Ketika kita menghembus nafas yang terakhir. Watée tanyoe ka maté, maka anda, kita semuanya baru sedang mulai hidup yang sebenarnya, yang namanya al-hayatul baqiyah. Peue nan jih? Al-hayatul baqiyah. Nyan dua macam lôn peugah malam nyoe. Ya, bèk lalée lam donya. Ya, mubah sabe-sabe. Watée SD tagrôp keunoe, tagrôp keudeh, tagrôp. Hana sakét. SMP mantong lancar, SMA garang that-that. Tamat kuliah ka mulai sakét-sakét biôh. Malam nyoe cit le sakét ngon teuga. Jak u mon ah. Tu lam WC cit sabe-sabe ah. Ya kan? Meujan-jan hana jak saho pih meusé di meusu. Watée taduek hana teunang. Takeuneuk yue buet hana jeuet yue, gohlom meukeureuja ka teusuet lidah. Éh malam hana paih. Teuéh malam, teungoh malam. Awak inong hana lé nireng. Ka iplueng sajan aneuk keudeh. Trok sajan aneuk tanyong lé mak, bak mak, "Mamak, kon éh inoe tinggai ayah lam kama?" "Han teungeut teuh." Gobnyan ka teungeut. Tapi lôn han teungeut-teungeut. Pakon meunan? Yah kah udép meusen teuh éh. Nyan, teuéh ka mulai. Nyang kon haba gura deungoe. Haba peuthée droe. Meu'ah ngon bèk beungèh-beungèh. Idroe mak neuthée droeneuh, ilôn mak lôn thée droe lôn. Kon keudroe mantong keu ureueng peugah keunoe nyoe. Meuseu lôn kan, hana lôn teupeue keuadaan lôn watée teungeut, payah lôn tanyong bak awak inong lôn, peue keugiatan lôn watée lôn éh. Ijaweueb lé ureueng inong, "Potong-potong kayu, Bang." Koh-koh kayèe watée éh. Nyan peue hana sadar teuh lom ureueng chik. Ha? Beusadar, ya. Beusadar dua uroe teuk, siat teuk, ndak tahu kita entah kapan akan tawoe bak Allah. Maka ibadah, majelis taklim nyang na manfaatkan. Nyoe gohlom peugah masalah molek lé, enteuk saat teuk peugah, kalau bagi watée nyoe. Nyoe hayeue that malam nyoe sinoe, watée keu mubalek le that. Awai ék. Ladôm teungoh 11 pidato, gohlom tapidato ka ihah babah ureueng teungeut. Bèrèh that inoe. Ka, deungoe ju lé. Na beuet inoe. Hai, beuet majlis na inoe. Kurinong peuet uroe. Padum uroe? Sigoe minggu padum uroe? Sigoe. Ureueng agam na? Peue malam? Sigoe cit. Sigoe, ah? Dua goe. Alhamdulillah. Rata-rata gampông mandum di Aceh, mandum na beuet deungoe, mandum na. Teuma ladôm na nyang lhèe goe, na nyang peuet goe. Na cit nyang lhèe-lhèe goe dudoe, tajak ukeue sigoe teuk ka tinggai dua. Na cit nyang tinggai sigoe. Pakon tinggai sigoe, tanyong bak keuchik, pakon jeuet ka tinggai sigoe keuchik? Le that masukan, pakai peugah geuchik bèk le-le that beuet goh teumé jak saho. Bèk le-le that beuet, maté. Ya. Jak u krueng beuleueng. Beuna beuet, deungoe beugét pakon peunteng beuet. Udeb lam donya geu-ujoe lé Allah Taala ngon ibadah, ngon ibadat. Hasé ibadat hana geucok keu Allah. Nyan neusimak beugét ileumèe. Hasé ibadat hana geucok keu Allah. Allah tidak mengambil faedah daripada ibadah manusia. Hana, hana. Andai kata ubena penduduk langét dan makhluk nyang na lam bumoe maksiet 100%, hana nyang taat, Allah hana kureueng meubacut, hana kureueng. Ka saboh. Andai kata penduduk langit dan penduduk bumi semuanya taat tanpa maksiat, Allah Subhanahu wa Taala hana meutamah derajat, karena Allah Subhanahu wa Taala han ék tamah, han ék, hana peungaroh ngon alam nyoe, Teungku. Ya, meunyoe meunan pakon ibadah, nyan hikmah geuciptakan geutanyoe. Geuibadat, geuibadat lé meureuka tujuan jih keupeue? Geuneuk ujoe lé Allah, soe nyang seumatéh, soe nyang han, geuneuk bi balasan. Nyan sagai. Hana geucok keu Allah. Ka, Teungku. Ha. Man peue hikmah na geutanyoe? Hikmah na makhluk lam donya supaya na soe teupeue na Allah. Andai kata asoe langét hana, asoe bumoe hana, hana geupeujeuet makhluk, hana soe teupeue na Allah. Itu saja, Pak. Nyang meunan Allah hana geucok faedah bak geutanyoe. Pakon lôn peugah nyan? Supaya bèk brok sangka tanyoe keupada peurintah Allah. Ya, meunan. Bèk teupaksa. Meunyoe meunan itanyong lé ureueng, keupeue neuseumayang? Karena peurintah Allah. Nyan jawaban. Keupeue neutôb aurat droen umi? Karena peurintah Allah. Pakon hana neumeujudi? Larangan Allah. Nyan jawaban nyang beunar. Ya, meunan Teungku hadirin berbahagia. Meunyoe meunan, karena wajéb ibadat bunoe, ibadah meusti beunar. Nyang bacut-bacut ilèe. Ibadah meusti beutôi, han jeuet salah. Han beutôi mi hana ileumèe. Hana ileumèe mi hana tajak mita. Meunyoe meunan beuna unsur keusengajaan mencari ilmu, han jeuet preh ilmu. Al-ilmu ya'ti wa la yu'ta. Beuna watèe deungon sengaja, meuseue jak intat aneuk bak abu keudeh u Paya Pasi. Nyan na syarat-syarat aneuk meununtut. Neumè aneuk, neujak intat, neupeuturi, neuseurahkan bak gurèe, bak abu di Paya Pasi. Beuna kitab, beuna ija krông keu jih, neukirém breueh, beusép syarat mangat meurumpok ileumèe. Jak mita, Teungku. Kon preh rumoh, hana teuka rumoh ileumèe. Ka. Trok geutanyoe nyang ka tuha. Keunan cit sigoe-goe kheun lé ureueng, teutajak beuet majlis taklim malam. "Oh, neujak, Bang?" "Lôn jak u dayah." "Peubuet?" "Na beuet malam nyoe." "Keu soe beuet?" "Hai keu kamoe nyoe." "Hai peue beuet trok ngon tuha?" Nyang godaan bagi droeneuh. Godaan bagi geutanyoe, Teungku. Meunyoe meunan hana jadeh beuet sabab ka trok ngon tuha. Balek nibak keudè kupi, tatanyong keulai. Soe yue jak bak keudè kupi trok ngon tuha? Ha? Ma meunyoe jak tuntut ileumèe, na soe yue jak trok ngon tuha? Nabi yue jak. Bak keudè kupi gob woe-woe tiep-tiep malam ka 17 thon soe yue. Meunyoe jak beuet geuyue lé Nabi, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi," kon tuha bataih, sampai maté bataih. Daleh cit sigoe minggu sigoe atawa dua goe. Umi, sigoe minggu sigoe hana le. Kamoe agam sigoe minggu simalam atawa dua malam. Lam simalam sijeuem, lam sijeuem teungeut siteungoh jeuem. Siteungoh 10 ka geumeurahah. Ladôm nyang ulok bacut, sira seumeungeup geupeuleumah jeuem bak teungku seumeubeuet. Ban geupeuleumah jeuem meunan, ureueng seumeubeuet, peurasaan lah, kamoe-kamoe nyoe kon le that peurasaan. Meunan peugah meunoe. Geukheun lé teungku, tôb ya Allah keudeh bèk maté lam malèe. Padahai teugom sangkot bak keudè kupi teungku. Kan? Inan sampai yue woe lé ureueng meukat, hana geuteupeue woe. Na muwoe-woe, muwoe-woe malam. Ka poleh na muwoe-woe lé. Meurumpok ni mè muda. Oh, neujak. Kuak woe-woe. Droen pasi lancang tinggai kan? Nya. Nyoe gampông cot nyoe, peubuet keunoe. Muwoe-woe teungku. Mumang bak geudong keudè gob. Bak beuet sijeuem gatai punggong geuh. Le that ba. Ha, droeneuh nyang inong meunan cit. Meunyoe na keuseumpatan, bèk tunda-tunda. Bèk tanyong lé gob hana neujak beuet ka. Hai, na beuet tanyoe uroe nyoe. Alah, hanjeuet kujak, hai, aneuk miet ubeuet that mantong, teuh-rayeuk jih teungoh kujak. Thon ukeue rayeuk nyoe manyak laén, peue hana teu'oh akai neuh. Cit hana neupiôh-piôh. Bak neujaga aneuk miet maksud lôn. Droeneuh hana neujaga. Bèk lagèe sabe udép. Maté jadèh nyoe. Halo, maté jadèh. Jadèh maté nyoe. Nyoe neukalon lawét nyoe teungoh brat blah deh. Brat blah deh geubri geumpa lé Allah. Bèk neukira peue ka tuwoe Tuhan ngon geutanyoe inoe. Pane tuwoe Tuhan that urat. Ah, geugilir lé sigoe-goe sapo, geupeuingat rata-rata nyan. Nyang mantong geupeuingat nyan. Nyang gohlom bala nyan. Meunyoe biet-biet bala deungon meudoa nyang paih nan toh. Papan na taduek tanyoe, rhot langèt saboh-saboh tumpôk watèe, barô teupeue droe teuh. Meunurot buet. Nyan keuh jeuet aneuk-aneuk geutanyoe, aneuk meutuwah, terutama aneuk muda, aneuk lôn meutuwah that-that. Nyoe ka tatem aneuk meutuwah beukompak gata bak beuet. Beukompak gata bak beuet. Meunyoe gata yakin tabeuet, nyan ileumèe, nyan ileumèe meutamah iman. Sabab iman meutamah deungon, bèk neukira hana meutamah. Ah, lôn peugah, beuh. Mangat neuteu'oh peugah bak ngon singoh nyang hana jak. Iman meutamah ngon peungeutahuan. Iman. Iman meutamah ngon reunungan, tafakur, observasi, peunelitian meunyoe kheun awak nyoe, ngon tateliti sipeue-peue beunda, peunijeuet Allah, sampoe watèe ka tateumé jawaban deungon meunggugah iman. Ya Allah, Droeneuh kuasa that. Peue-peue nyang takalon hana jitiri, hana jipeugét lé manusia, Droeneuh hai Po nyang kuasa, meutamah iman keupada Allah. Nyan meunan tabuktikan. Ka, iman meukureueng ngon keubodohan, kareuna bangai teuh kureueng iman. Kareuna bangai geutanyoe kureueng iman. Iman kuat deungon keutaatan. Ka lhèe macam nunggu. Iman kuat deungon keutaatan. Iman leumoh deungon keumaksiatan. Peuet macam. Nyan, lôn peugah cuntoh laén. Bak neujak-jak, neukalon lah bak saboh beuk barô hana ié. Uroe nyoe ka le that ié. Barô hana ié inoe. Nyoe pane ié? Oh, ié ujeuen. Oh, ka teugeunang inoe. Dua uroe keumudian neujak lom, ka mumèt-mèt sipeue-peue lam ié ujeuen nyan. Beurasa tanoh kosong. Dua uroe keumudian ka na ié. Lhèe uroe keumudian ka na mumèt-mèt lam ié. Ka na aneuk abiek-abiek deungon. Nyan jipeuriksa ju ngon utak geutanyoe nyang tuha peugét aneuk abiek-abiek. Tanggai padum geuchik na peugét abiek-abiek. Uroe keulimong ka lahé aneuk cangguek. Soe peugét aneuk cangguek? Nyan teugugah iman geuh, meugeutar jiwa hati geutanyoe. Ya Allah, Droeneuh kuasa. Apapun bisa Engkau ciptakan, ya. Nyoe Tuhan peugét bukon? Nyoe Tuhan peugét bukon? Allah Maha Kaya, lagi Maha Kuasa, dijadikan-Nya dari air hewan melata. Allah Maha Kaya, lagi Maha Kuasa, dijadikan-Nya dari air hewan melata. Bermacam bentuk, rupa dan warnanya, semua berbeda, tiada sama. Semua berbeda, tiada sama. Neusikalon mamandum beda. Na 1000 boh leumo takalon bak lapangan ngon 1000 boh, 1000 macam wajah, paih carông Allah. Meutamah iman. Iman meutamah ngon ileumèe, jak beuet. Reutak geutanyoe memang bang han malém lé jak beuet bak majlis. Sigoe Jumat sigoe tabeuet, sang payah malém. Ndak han malém, han bangsat lé, han jahé teuh. Tatu'oh ibadah, kareuna tiep-tiep malam Jumat tajak. Malém nyoe han, hana peukara hana malém, kareuna memang hana wajéb malém. Ya, meunan geuh, hana wajéb malém. Sabab meunyoe geupeuwajéb, peue lom meunyoe makna wajéb lam ilmu fikah. Meunyoe wajéb, makna wajéb lam ilmu fikah, meusti teutunaikan, enggak boleh tidak. Meunyoe hana trok bak harapan geuh bak tujuan, maka dosa. Hareuem tamong nuraka. Han geupeuwajéb. Nyang wajéb peue cit? Jak beuet. Meunyoe hana tajak, pasti desya. Nyan meunan mi ayah berbahagia. Han geupeuwajéb malém. Adak hana malém, hana peue-peue. Adak teuhah-hah babah keudroe lam malée, jeuet cit na cit pahala, pahala hah. Teungoh geubeuet ka lheueh. Watée geutuléh, geupeugah lé malaikat bak Allah, "Ya Allah, na sidroe jihah-hah keudroe." Ka tuléh pahala-pahala hah keu jih. Sabab jihah bak teumpat gét. Nyan meunan mi ayah nyang berbahagia. Ha. Hai sigoe nyang geupeugah lé Imam Ghazali, Teungku. Geupeugah lé Imam Ghazali, tanda-tanda umum Allah sayang keu sidroe hamba. Simak beugét, peue na rôh geutanyoe peue hana. Tanda-tanda umum, secara umum Allah sayang keu geutanyoe. Galak keu buet gét. Nyang saboh. Galak keu buet gét. Watée galak, na reuncana peubuet. Watée na reuncana peubuet, kayém jadeh. Nyan tanda. Nyan tanda aju. Lôn ulang sigoe teuk, Kak, lôn ulang sigoe teuk. Tanda-tanda umum Allah sayang keu geutanyoe. Galak keu buet gét. Watée galak keu buet gét, na reuncana peubuet. Watée na reuncana peubuet, 'oh tapeubuet, kayém jadeh, hana halangan. Nyan sayang Allah. Tapi seubaliknya, meunyoe gohlom geusayang lé Allah, Teungku. Ha. Beuet malam Jumat. Malam Jumat sabe meuhalangan. Awak inong melahirkan malam Jumat. Yah tuan patah aki ipok lé leumo malam Jumat. Aneuk miet ubeuet rhot lam mon malam Jumat. Pakon jih aneuk miet ubeuet malam Jumat. Trok tunangan adék awak inong malam Jumat. Gadôh Honda malam Jumat. Jumat keu beureutoh neuheun malam Jumat. Iteubiet udeueng dum hana soe jak beuet na. Icue leumo malam Jumat. Pangsan awak inong i rumoh malam Jumat. Pokok jih beuet ham teumé. Nyang gohlom geusayang lé Allah. Na saja cara meunyoe gohlom geusayang lé Allah Subhanahu Wa Taala. Han jadeh-jadeh. Ya, nyan acuan nyang lôn peugah beuh, tinggai neupeutamong-tamong bak droeneuh treuk. Peue nyoe meunan droen, peue kon, mudah-mudahan bubék nyoe. Sabe watée nyang meuhalangan. Ya. Pajan meunyeusal, watée ka tuha. Ka tuha. Hai dah jak lé. Watée jak ukeue matreb likot. Pajan ka galak seumayang, watée tadong, dong hi rukuk. Allahu Akbar. Rukuk pih u likot. Atai ngeng, Allahu Akbar. Meuseu neutanyong droeneuh, "Meunyoe ka meunan, peue han teurimong ibadah Teungku Yusri?" Ini bukan masalah terima atau tidak. Penilaian Allah. Meunyoe watée muda kon tamulai, sampai ngon cukôp, nyoe laén lom geunilai lé Allah Taala. Bèk neupiké kiban. Meuseu ka tuha teuh, teuntadong han paih lé ureueng syik, peue droen, peue lôn. Pane that sabe tanyoe. Tatadong cit ka hék, sang nyang kong tadong cit lagèe nyoe. Gohlom rukuk nyan, gohlom rukuk. Cit meunoe dong. Ka tuha teuh, geubanggakan ibadat geutanyoe lé Allah bak malaikat walaupun ka kuwieng tadong. Geuhôi malaikat, "Hai malaikat lôn, na lôn ya Allah, hai tatreun siat u donya." "Ho lôn jak po?" "Tajak u Paru, u Lancang, Pasi Lancang, beutrok u Pasi tajak." "Peue na hai ya Allah?" "Tamong lam meunasah." "Lôn ka lam meunasah ya Allah." Malaikat pane na treb-treb. Sikalon siat asoe jamaah malam nyoe nyang dong bak sagoe. Nyang kuwieng nyoe ya Allah. Nyoe. Lôn ka ngiring ngon nyan ya Allah. Na taturi nyan? Hana ya Allah, nyang leubeh muphom droeneuh. Nyan hamba lôn nyan mulai mantong putéh, gohlom rayeuk deungon putéh, artinya belum mukallaf, gohlom akil baligh. Mulai putéh sampai remaja, sampai dewasa, sampai ka syik, sampai ka tuha. Nyan sampai cukôp malam nyoe, hana iwèh ipujoe lôn, laén geubanggakan. Nyang kon haba dongeng. Nyang meunan iéleumé. Tapi meunyoe manyak-manyak kon hantom nyang na cit watée ka nam lhée umu baru teuadong meunoe. Hai gasi, gasi kan? Tapi geukheun lé Allah, nyan ka kuwieng sa hana trok taho lé baru trok keunoe. Nyan meunan keuh. Makanya azan dikumandangkan, thée kuntong hana tugaih laén duit lam donya geupeuduek lé Allah untuk ibadatkanlah matahari condong berlalu, pigi beradu ke ufuk barat. Pasir di pantai turut berseru supaya umat tunaikan salat. Ka geuazan. Ka geuazan nyang na keudée tôb keudée siat. Nyang na neuheun tôb daka. Nyang na jeureumaih sangkot taluek siat. Nyang meunan. Nyang na awai inong piôh siat. Bék teungoh hibang, teungoh pupo-pupo taluek jalan, meutuoh tanyoe nyang na inong. Nyang meunan. Keubah siat. Bék na alasan, teuka gob ka iwoe seumbahyang baru tatanyong, "Na hibang kah?" Kok jai keujadian meunan keu luwa nanggroe. Kon bak geutanyoe luwa nanggroe. Kamoe woe seumbahyang tadi keupeue tanyong na hibang kah? Hana teukudeungoe. Maka jih bék lé alasan meunan Pak Geuchik. Droeneuh piléh aneuk-aneuk muda lam gampông nyang raya su yue azan. Bék beudaleh geutanyoe. Nyang raya rungguek. Tapi beugét. Meunyo raya mantong hana peue. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hai jak ureueng jih. Lagak, beulagak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bék na alasan. Dari Lancang Paru nyoe beudeuh sampoe u Lancang Paru keudeh. U Pasi Lancang keumanö nyoe. Nyan na alasan lom. Na hibang kah? Bék na lé alasan nyan. Suboh, kayém that musibah ureueng suboh. That jai musibah ureueng suboh. Teunyoe-nyoe di rumoh. Na peue i malaikat, na peue kalau ureueng sot tabi rot ia bah di bantai. Keu lé malaikat, beungoh barô pih jih, beungoh nyoe pih jih. Geutuléh ju bak buku. Jih sabe geutuléh. Jih sabe. Suboh brat that lom alasan, "Oh, beuthat su mic tanyoe, ureueng bang alo that su." Maka watée suboh neukalon ureueng nyang nyaring suara, nyang gleh su, lagée-lagée lôn hana pakék lé watée suboh. Lôn ureueng piep rukok, tanyoe ureueng piep rukok, suara watée beungoh nam droe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan pih han jak ureueng pike seumantong meukumat taloe listrik. Nyang gleh su. Aneuk-aneuk muda nyang suaranya bagus, ramé ini Pasi Lancang. Biasa meu'ah nunggu beuh, biasa tanyoe-tanyoe trok ié masin su lagak-lagak. Piléh awak nyoe. Ha? Meunyoe tanyoe ka tuha cit ubeuet su beungoh ubeuet. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan pat neuh su, tan sampui langét su azan. Hana soe jak. Tapi ban keunong aneuk miet tanyoe iwoe dayah. Hayya 'alas shalah. Suboh beuseudeh ju meunan gu, babeuhi keumeunyeut ilée dum. Hayya 'alas shalah. Bék éh lé suboh. Meugreb nan sikabi diazan, nyoe mandum lat batat kayée batée kayée piôh. Cicém teungoh ipo di lansang, ideungoe suara azan. Awaknyan na adab nunggu, hana ulok-ulok. Cicém ipiôh, leumo ipiôh. Meujanja ureueng po leumo nyan na teumé piôh. Riyeuk teungoh grom, grom, gram, grom nunggu. Pelan sedikit supaya nampak mereka beradab jugalah. Ombak lautan berpamit undur, Nelayan bergegas menuju tepi, bertakbir bertahmid serta bersyukur, memohon ampun pada Ilahi. Kupandang lepas samudra luas, betapa besar kudratnya Tuhan. Tunaikanlah amalmu dengan ikhlas, semoga kelak peroleh balasan. Cukup damé ureuëng seumayang, mangat perasaan. Sineuk tanyong dan rot jeuet lam kawan nyoe mandum ureuëng seumayang. Coba nikmati salat. Neunikmati neuh. Lheueh saleuem neuh mangat. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Aman. Susah i luwa seumayang, seunang lam seumayang. Kacau i luwa seumayang, nyaman dalam salat. Karena kita tadinya berkomunikasi dengan Allah. Pulang watée taucapkan kalimat-kalimat yang sangat menyentuh. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Droen nyang kamoe seumah, ya Allah. Bak Droen, ya Allah, kamoe lakée tulông. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mangat that peurasaan. Nyan saban mandum ureuëng gasien, ureuëng kaya, bos, aneuk buah, ya kan, bapak-bapak, ibu-ibu, semuanya sama di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Hana geupeubeda lé Allah. Ma nyang membedakan geutanyoe peue cit teungku? Ketakwaan geutanyoe kepada Allah. Oh na tingkat cinta dan takwa geutanyoe kepada Allah, itulah yang membedakan geutanyoe. Bapak dan Ibu yang berbahagia, iman teubagi peuet. Bunoe meutamah iéleumé peuet macam. Iman teubagi peuet. Simak lom. Iman teubagi peuet, yang pertama iman malaikat, imanul malaikah. Yang kedua imanul anbiya war rasul, yang keulhée imanul insan, yang keupeuet imanul munafiqun. Yang pertama iman malaikat, iman nabi, iman manusia, iman ureuëng munafék, peuet macam. Mudah-mudahan nyang keupeuet nyoe bék na bak geutanyoe. Yang pertama iman malaikat. Bagaimana kondisinya? La yazidu wa la yanqusu, hana meutamah, hana meukureueng. Malaikat hana meutamah iman, hana meukureueng iman. Meusé tanyong lé ureuëng, pakon hana meutamah iman malaikat, hana meutamah jok. Pakon hana meukureueng, hantom salah keureuja. Pajan atau neudeungoe malaikat salah keureuja? Keureuja malaikat, la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Asai geuyue lé Allah pasti keureuja, ndak ada alasan. Meusé Malik Maut malam nyoe geuyue geutreun, geuyue treun lé Allah, treun gata malam nyoe bumoe. Cok si pulan. Siap ya Allah, ndak ada kata lain. Hana geukheun, "Ya Allah, bék malam nyoe, daerah nyan teungoh banjir ya Allah." Hana. "Ya Allah, bék malam nyoe, pakon teungoh dakwah inan. Geuchik-geuchik inan mandum, imum-imum inan, teungku-teungku istri inan." Ndak ada alasan. Tacok si pulan, teutap si pulan, han geucok si pulen. Nyang keujeuet hana geupeucat malaikat lé Allah. Na tom deungoe Malik Maut hana lé bagian tarék nyawöng karena salah tarék nyawöng gob. Geuyue tarék, apa na? Geuyue tarék nyawöng si A, geuyue tarék nyawöng si B, geuyue tarék nyawöng meulintée, tapi geutarék nyawöng yah tuan. Na tom deungoe droen? Seudeukah malam nyoe 905 ribée rupiah. Alhamdulillah, terima kasih. Semoga Allah membalas di dunia dan akhirat. Ya. Nyang keureuja malaikat, kon guyon nyan, kon guyon, neusimak juga iéleumé nyan. La yazidu wa la yanqusu. Hantom salah malaikat. Hana meutamah iman geuh. Hana kureueng iman. Malam nyoe geuyue cok, po pulan geuyue cok. Treun gata malam nyoe cok si pulan. Ban geujak malaikat geukalon lam rumoh nyan, soe geucok. Si pulan nyan umu 27 thon, baru 2 thon meukawen. 2 thon. Sakét nyang keubunoe seupôt sagai sakét, mual, muntah sigoe, ka éh. Ka. Ka trok Malik Maut keunan rumoh nyan. Watée geutamong rumoh nyan, bak ruang tamu geukalon yah tuan 17 thon ka sakét. Ban geungieng lé Malik Maut, brat-brat nyoe lom. Kalon nafah ka meupheh-pheh. Ka meupheh-pheh na lé. Meunan-meunan sabe-sabe. Tapi ndak ada urusan, hana jeuet geucok nyan. Nyang yue cok jih teutap jih, walaupun dua uroe barô sakét. Oh, paleng-paleng meusti geupeugah lé malaikat, "Ya Allah, nyoe rumoh nyoe dua droe. Nyang brat yah tuan kon jih." Geupeugah lé Allah, "Nyang lôn yue takeureuja. Jangan coba-coba kamu bekerja tanpa disuruh." Ha, kata malaikat. "Siap, ya Allah." Nyang jih geucok. Sehingga watée pengumuman singoh beungoh, mandum ureuëng jipike, yah tuan beurangkat. Nyoe peukon? Nyang keu malaikat gohlom han salah. Nyang keujeuet hantom tadeungoe malaikat ka geucabot jabatan lé Allah, ka geupeubangku panyang, hantom tadeungoe. Meunyoe geutanyoe manusia le salah, yue keureuja nyoe, yue keureuja, takeureuja jih. Yue bloe seumén, tapajoh seumén. Yue aspal jalan, lalu takab aspal. Nyang geutanyoe manusia, geutanyoe manusia. Geutanyoe manusia. Ha, tanyoe salah peuduek. Ahli bidang nyoe peuduek bidang jih. Ileumé ahli bagian perikanan, tapi keureuja rumoh sakét. Bana peugah teuma. Allah pandai, mahir menempatkan personilnya di tempat yang wajar dan yang suitable, yang cocok. Meunyoe kheun ureuëng dayah, kheun kamoe dayah, wada' syai' alal makan, bak neuduek droe teungku. Nyan wazan sabe. Nyang meunan. Meunyoe kheun awak sikula, the right man on the right place. Hantom keujadian the right man on the wrong place atau the wrong man on the right place. Hantom keujadian. Bak neuduek droe beutôi-beutôi. Ahli eungkot bagian eungkot. Ahli keubon bagian keubon. Geuteu'oh lé Allah. Malik Zabaniyah, sadis, beungis, keujam, bingkeng, hana geuteu'oh meuseunyum pih, jaga nuraka, bék lheueh ureuëng. Zabaniyah, nyang meunan, bingkeng, ye gob, jaga nuraka. Ridwan, ramah, tamah, ruméh, maméh, jaga syeuruga. Jadi ureuëng lam syeuruga beutah kana nyang jaga lagak that. Nyan lagée droeneuh tamong keudè kupi jih, peugah lé gob bak keudè kupi nyan, bak warkop nyan cukup mangat kupi. Pakon cit ureuëng hai tamong? Peulayan bingkeng-bingkeng that. Lagée takeumadé duek lam keudè jih. Muka meucuet lagée umpang teucok. Padahai tabayeue, hana galak gob, nya kan? Meujan-jan taduek kai teungoh jeuem hana teupeue meutanyong pih. Titrok awak laén kai beuet ié, han glak deuh. Lheueh buet tanyoe ka sijeuem laju taduek hana beuet-beuet ié, meutatanyong deuh, "Nyoe jak lé, padum nyoe?" "Mampu peue, Bang?" "Hana sapeue." "Hana kabeuet sapeue." "Mampu cit tanyong, kutanyong cit." Duek sinoe sijeuem padum bayeue. Terkesan tidak baik. Allah carông teungku. Carông that-that. Jadi iman malaikat hana meutamah, hana meukureueng. Iman Nabi yazidu wala yanqusu, tambah terus, enggak pernah kurang. Iman Nabi meutamah sabe-sabe hantom kureueng. Takalon geutanyoe dalam sejarah pakriban iman Nabi Muhammad. Peue na meutamah, peue meutamah yakin keu Allah, peue meutamah hana meutamah yakin. Geujak dakwah u Taif. Dengan harapan dakwah beliau diterima dengan baik di Taif. Tapi kon meunan teungku nyang geuteurimong di Taif, ulok-ulok nyang geuteurimong lé Nabi dari pemimpin Bani Saqif. Diprovokasi aneuk-aneuk muda-muda mandum, yue cok batée sineuk sapo ditiyueb Nabi lagée ureuëng salah geuplueng teungku. Padahai Nabi geujak dakwah. Dakwah Nabi teungku kualitas manyang tinggi, gét, pasti beutôi. Nyang meunan, mubaligh nyang paleng berhasil Rasulullah, kon kamoe. Kamoe nyoe peureuté peugeunab ngon, kareuna na peurintah agama maka payah dakwah. Andai kata meusaboh donya item jak beuet mandum, sungguh hana peureulée lé tadakwah. Dan item jak beuet mantong hana payah tadakwah teungku. Nyang meunan. Ha? Nabi geudakwah tanpa mengharapkan pamrih dan tidak diundang. Watée lé geupidato Nabi Muhammad, watée geuwoe teungku dirom ngon aneuk batée. Nyan kiban. Apakah ada penyesalan dari Nabi? Na geukheun, "Ya Allah, teulah lôn jak keunan, dirom lôn." Ndak ada. Ilée di Taif ramé-ramé teungku ipeucrok geuh. Hana beungéh Nabi, soe cit beungéh? Malaikat beungéh. Geutawarkan bantuan, "Muhammad, takheun oh mantong lé gata nyan bukét Taif lôn copot dari induknya. Ho neuba, lôn sumpah mantong jeumoh awaknyan. Kareuna tajak gata tajak bela awaknyan, bék rhoi peubuet maksiet, bék rhoi seumah patong beurhala, kon nyan nyang bi raseuki keu awaknyan. Tapi balasan jak lét gata Muhammad, takheun oh mantong lôn rom ngon gunong nyan." Geukheun lé Nabi, "Saya tidak diutus untuk itu. Kon keunan geukirém lôn lam donya nyoe lé Allah. Ya Tuhan, neupeuseulamat awak nyoe, bék neupeumaté, bék neupeubinasa. Uroe nyoe ilét lôn hana peue-peue ya Allah, nyoe bahagian konsekuensi dari sebuah perjuangan. Perjuangan menurut Nabi mesti ada tantangan. Maka perjuangan yang tidak ada tantangan itu bukan perjuangan namanya." Nyang meunan hadirin berbahagia. Kiban cit jinoe, ya Allah, neubi peutunyok keu awaknyan. Awaknyan ilét lôn uroe nyoe, tapi aneuk awaknyan singoh iteurimong agama meutuwah nyoe. Mungkin cucu-cucu mereka nanti suatu saat akan menerima agama yang baik ini, Tuhanku. Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, neupeutunyok kaum lôn. Sesungguhnya mereka tidak tahu apa-apa. Geumeudoa keu ureuëng peucrok geuh nyan, Teungku meutuah. Hana dua droe ureuëng lam donya nyoe lagée nyan. Ameudeh meugeukheun teuk, "Ya Allah, meunyoe lagée-lagée nyan, ya Allah, neucok nabi-nabi neujok keu gob deh." Nyan hana. Jadi iman Nabi yazidu wa la yanqusu, terus tambah, enggak pernah kurang. Nyang keulhée iman manusia, imanul insan, yazidu wa yanqusu, kadang tambah, kadang kurang, kadang naik, kadang turun. Iman droeneuh, iman lôn tuan, iman geutanyoe ayah meutuah, meujan-jan gét, meujan-jan hana gét. Meujan-jan tipaih-paih that. Watée paih, hana pri-pri bak babah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Ayah, neubi péng keu es krim 5 ribée. Hasbunallah. Péng jok ju. Nyang geutamong mon geujak manoe. Bram, la ilaha illallah. Teungoh manoe. Geutamong lawét sibuk untuk. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Rot lé sikrek. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Ikheun lé aneuk bak mak, "Mak, geutak aneh yah." Pakon? Mulai geumanoe sampai geutoh ék hasbunallah hana pri-pri. Geukheun lé mak, "Peue ka ék iman?" Watée treun Teungku, tapakai jak beuet geudeuet ureuëng pakat. Peue jak beuet bang malam nyoe? Kajak kah, bék meurusan lôn. Nyang ka treun. Meujan-jan hana raseuki ban hon meudaleh keu agama. Ipajoh capli lé leumo meudaleh keu agama. Teuh abu puka lam laôt, teuh teupun teuh kareue keungkot ngon dua. Jaréng-jaréng tinggai, gajah tok tinggai. Ka meudaleh keu beuet ideh. Peue beuet? Ureuëng seupôt keu beuet. Nyang geuh peue beuet? Ipeugah lé gob jak beuet seumayang nyoe, seumayang jih. Rata seumayang, ku seumayang. Mat, ka eu di capli lôn. 17 bak seulamat dari 2000 bak laén mamandum bonding ôn. Nyan iman tanyoe. Iman geutanyoe manusia. Iman geutanyoe manusia, ureuëng syiek meutuah lakée doa, bék roh droeneuh nyoe, bék roh droeneuh nyoe, beugét, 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 ya Allah, neubi kamoe beugét, beuasoe syeuruga lôn. Ha. Singoh peuriksa meudeh lé Allah di akhirat. Ha? Peue na yakin teuka agama nyoe, peue hana? Ha, tanda bak ibadat. Ka, imanul munafiqun, nyang keupeuet iman ureuëng munafék. Bagaimana kejadiannya dan keadaannya? La yazidu wa yanqusu, hantom meutamah kureueng sabe-sabe, naudzubillah min zalik. Nyan meunyo munafék sampai dudoe bi ghairil iman, woe bak Allah. Maka hadirin berbahagia, peunteng that meunyo kheun awak lôn nyoe ending udeb nyoe, akhé udeb. Maka jeuet sabe-sabe doa gurée geumeudoa, "Ya Allah, neubi kamoe mandum bu husnul khatimah." Akhé peunteng nyoe. Nyoe gohlom teuntée ya teungku. Baik ureuëng deungoe maupun ureuëng peugah gohlom teuntée. Gohlom teuntée. Maka tameudoa sabe bak Allah, tapeugah sabe, "Ya Allah, neupeuampon desya lôn, beuteutab iman dalam dada, ya Allah, lôn le that desya." Akui aju desya. Geupeugah lé Imam Ghazali, meunyo le paham, meunyo le tapeubuet amal, geuyue kira niet. Nyoe mangat seulamat teungku beuh. Amai sang-sang meunurot droen ka le, geuyue anggab niet. Desya sang-sang niet, geuyue anggab le. Pakon? Mangat seulamat teuh. Ureuëng awai sabe ulama sufi meunoe geukheun, "Zunubi," nyang geucurhat geupeugah bak Allah. Pengakuan diri, le desya. "Mislu adadir rimali fahabli taubatan ya zal jalali." Desya ulôn, oh Tuhan, le that-that, nadum hana teupanté, neutueng taubat, ya hadrat, yue gohlom maté. Desya geutanyoe bagoe ie laôt. Nyan ureuëng Aceh kheun. Jigohlom surot laén ka teuka, desya geutanyoe bagoe ôn kayée. Jigohlom layée laén ka muda, desya geutanyoe bagoe ôn kayée. jih gohlom lahé, laén ka muda. Desya uroe ngon desya malam. Oh ya Tuhan, neuamphon sigra, neutobat, oh Tuhan, meubèk neutulak. Meunyoe neutulak, ho kamoe jak, ya Rabbana. Peue haba Teungku meunyoe teungoh malam nyan neukheun? Tapi kon kheun ngon syair. Teungoh malam lheueh seumayang tahajud, nyan neuleueng jaroe, nyan neukheun Teungku. Keumong bruek mata, neurok ié mata. Tapi meunyoe tanyoe jujur bahwa kita berdosa. Ureueng syiek bak meutuah ayah yang berbahagia. Nabi watèe geukeunong geureunongkan le nikmat Allah, geumoe sabe. Rok ié mata sabe. Nabi kayém geuklik kana dua macam. Yang pertama, mengingat rahmat dan nikmat Allah begitu banyak kepada beliau, nyang han ék geubalah. Hai Nabi geumeungaku han ék geubalah. Yang kedua, geupike keu naseb umat, keu geutanyoe nyoe deungoe, kon keu peurumoh. Nyan meunan Nabi. Wajar geutanyoe droe-droe nyoe mandum geutanyoe nyoe. Tiep thon tabi khauri keu pang ulèe. Geumoe Nabi paleng kayém geuklik óh geuingat nikmat dan rahmat Allah. Geumoe Nabi. Han putôh-putôh geuklik. Ya Allah, gèt that droeneuh keu lôn. Ya Allah, persembahan lôn tidak sebanding dengan droeneuh nyang bi keu lôn. Deb na ibadat Nabi Teungku geudong geuseumayang geupujoe Allah sampai beungkak tumèt. Tapi gohlom geukira keudroe geuh. Mantong niet dibanding rahmat Allah yang begitu banyak kepada beliau. Dan kedua, geumoe karena umat. Pakri umat lôn singoh. Pakri singoh watèe blang padang mahsyar. Pakri singoh watèe bak mizan. Kiban singoh umat lôn watèe bak sirat. Kiban umat lôn singoh watèe lam nuraka. Nyan geuseumiké lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka yoh gohlom trok tawoe bak Allah, pike lam donya. Ha? Beusadar geutanyoe ho, nyoe ho keu geutanyoe. Ureueng syiek yang berbahagia, meunyoe meunan, beuleu that keubajikan lam donya. Geutanyong lé ureueng bak Nabi, geupeugah, "Ya Rasulullah, neubi thèe bak ulôn kiban nyang kheun keubajikan. Apa tu maknanya?" Maka geujaweueb lé Nabi, "Al-birru husnul khuluq." Kebaikan itu adalah kebagusan budi pekerti, gèt akhlak gata, nyang kheun keubajikan. Terutama akhlak gata dengan Allah. Toh tanda-tanda ureueng ka gèt akhlak ngon Allah, malèe geupeubuet maksiet. Nyan ileumèe. Nyan ileumèe-ileumèe mangat gleh até. Malèe geupeubuet maksiet, walau dalam kesendiriannya. Sidroe geuduek malèe ngon Allah. Hana soe kalon, tapi mereka yakin Allah melihat. Nyang ka gèt akhlak ngon Allah. Tinggai seumayang malèe, tinggai puasa malèe, buka aurat malèe, meujudi malèe, ha, meuganja malèe, meusabé malèe, cok ata gob malèe, cok inong gob malèe. Malèe teuh ngon Allah Subhanahu wa Taala. Hana ureueng kalon, teutap tayakin Allah melihat. Nyan akhlak dengan Allah Subhanahu wa Taala. Ya, meunan. Kemudian akhlak sesama manusia, hablum minannas, beugèt. Tanyoe hanjeuet taudép sidroe. Oi lôn ureueng kaya Teungku. Ureueng kaya peureulèe keu ureueng gasien, ureueng gasien peureulèe keu ureueng kaya. Hanjeuet taudép. Nabi carông that Teungku. Carông, carông. Tapi peureulèe pakai sahabat. Nabi carông, tapi pakai sahabat. Peue na carông tanyoe dum Nabi? Hana. Beuna rakan. Han sép taudép sidroe. Oh, carông ilôn, lôn malém, umpamanya. Ikheun lé sidroe ureueng, lôn malém. Hanjeuet taudép sidroe Teungku. Keupeue tanyoe malém? Ureueng bangsat hana, soe tapeubeuet, tapeubeuet droe teuh. Ureueng kaya, gob ma ureueng kaya peue teuma peureulèe keu gob Teungku Yusri. Beuka kiban, mampu hana icah ulèe nyan. Ureueng kaya le harta, le bau, le neuheun, le umong. Ma peue geumuak-muak keudroe mandum. Sabai kaya hana peureulèe keu gob. Na umong dua gunca binjèh. Geumuak keudroe geuh, jadèh lam umong nyan meuninggai. Neuheun na 1000 hektar ureueng kaya. Ma keupeue geujak neuheun keudroe geuh. Mat seungab lam taka inan. Oi, udeueng mantong reutôh rueng maté cit. Udeueng roh, kon jak cok. Mantong deungoe teugah ureueng kaya jih maté, pakon? Kaya udeueng reutôh rueng. Nyan meunan, nyan bahasa-bahasa untuk neuterjemah kembali lé droeneuh. Ha, nyoe Teungku meuhana gob, meunyoe tameungon ngon gob, u sibak, ha, teumé pajoh boh. Watée tayue, papan na tayue hai tem, karena tanyoe mong. Bang awak that muda na u saya tibak, hanjeuet wék. Mai dan keu carông u, carông, tapi minyeuk u droe hanjeuet wék. Bukan meunan, hai sabai droe kah na peureulée keu gob meuka kan. Mai lôn awak muda keu banjir, neukoh bak. Asai peureulée u muda koh bak tibak. Singoh peukawen aneuk peureulée u meu-200 boh, koh meu-8 bak. Mangkon ka habéh carông udeb, ya. Bék teubiet-teubiet su nyang kon-kon, ya. Jaga lidah, jaga lidah. Bahwa manusia itu tidak sanggup dan tidak boleh dan tidak bisa hidup sendiri tanpa orang lain. Nyang meunan ureuëng syik meutuah ayah yang berbahagia, yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kah. Kemudian, ulang lom. Akhé daripada udeb maté. Akhé daripada udeb maté. Maté u akhirat. Ka. Tamong u akhirat lewat satu pintu, yakni kuburan. Meunyoe meunan kuburan nyan pintu terakhir dunia. Lôn ulang, lôn ulang. Hai. Akhirat pintu terakhir dunia. Pintu awai akhirat, kuburan. Kuburan pintu awai akhirat. Nyang mandum teumé lôk, ureuëng deungoe dan ureuëng peugah. Ka, deungoe beugét. Óh trok keudeh lheueh geuhuköm tanyoe, lheueh geuhitong amal dan sebagainya, na dua boh teumpat. Saboh syeuruga, saboh neuraka. Nyoe lagée beuet. Lôn tanyong bak droeneuh, soe peugét syeuruga? Jaweueb aju, bék meuri bangai gob. Soe peugét syeuruga? Peue na jawaban? Soe jaweueb keuchik nyang peugét syeuruga? Mita-mita paké ya. Soe peugét syeuruga? Allah. Neuraka soe peugét? Neumeuiman na syeuruga? Neupatéh na syeuruga? Neupatéh. Neupatéh na neuraka? Oke. Meunurot droeneuh nyoe, syeuruga nyan na kekal? Nyoe tanya jawab tanyoe malam nyoe deungon geutuléh lé malaikat, akhé that di akhirat teungoh jeuet keu hujah. Ha. Hai, meunurot droeneuh nyoe syeuruga na kekal? Kekal. Neuraka na kekal? Oke. Oh, lheueh nyan aras na kekal? Nyang meuteun nafah na. Nyang meuri watée geupeurunoe lé teungku, gadôh neupeugah haba. Ka, dua boh jeuet cit. Jih, minggu keu jaweueb. Allah na kekal. Allah na kekal. Kekal. Makhluk na kekal. Syeuruga bunoe makhluk peue kon? Kon. Beuka, meunyoe kon peue cit syeuruga nyan? Nyang kheun keulan, watée neujak beuet, bék gadôh ngon cucoe. Gadôh ngon aneuk. Watée jak beuet, bék gadôh ngon yum tirom padum sikilo. Nyan neudeungoe beugét. Syeuruga nyan makhluk. Syeuruga makhluk. Dan syeuruga nyan kekal. Deungoe lom. Neuraka juga kekal. Kekal kiban? Kekal yang diciptakan oleh Allah. Ata geupeugét kekal nyan. Kekal ata geupeugét lé Allah kekal nyan. Sabab meunoe, ureuëng mukmin tamong lam syeuruga, kekal lam syeuruga. Ureuëng kafé tamong lam neuraka, kekal lam neuraka. Toh keuteurangan? Geupeugah lé Allah, "Khalidina fiha abada." Kekallah mereka di dalamnya selama-lamanya. Nyoe seulama-lama nyoe, nyoe ata geupeugét lé Allah. Nya meunan, bék neupeugah hana peunteng iéleumé, bék neupeugah peue jak beuet trok ngon tuha. Hana tateupeue itikeuet trok bak keunan nunggu han geutueng ibadat, bak muka teugeuseumpot seumayang masa. Neuraka makhluk, syeuruga makhluk. Lôn tanyong lom, na pantas tapeubandeng kekal makhluk ngon kekal Allah? Na pantas? Na pantas? Hana. Na saban kekal Allah ngon kekal makhluk? Hana, Teungku. Kekal syeuruga dan kekal neuraka, itu kekal yang diciptakan, namanya baqiyun idhafi. Putra nan? Baqiyun, ulang-ulang. Namanya baqiyun idhafi. Putra nan? Baqiyun idhafi. Sementara kekal Allah namanya baqiyun hakiki. Hana saban, Teungku. Nyoe geupeurunoe lé gurée lam ileumé tauhid. Maka peureulée ileumé tauhid supaya bék salah marit jeuet keu kafé, tapeugah jaroe Allah meujaroe, Allah pakai aneuk mata, Allah pakai geulinyueng, jeuet kafé teuh. Bék peugah lagée peue jak beuet trok tuha. Neutanyong sigoe bak ureuëng nyan. Meuwot-wot malam lam gampông lam rumoh gob, nyan na geuyue. Bék jak tudoh dan dikheun keu ureuëng beuet. Tapi droeneuh nyoe hana meunan mi. Awak-awak langét nyang kheun. Hana jak beuet droen bék neupeuhina gob, bék neupeuluwat gob. Malah meunyoe teupakat ureuëng jak beuet teungku le that pahala. Dena geubri pahala, seujumlah pahala ureuëng beuet. Ureuëng pakat gob, sidroe geupakat, deb na sidroe pahala. Nyan sidroe pahala jih nyan geubri lom keu geutanyoe, keu jih tinggai keu geutanyoe geubri. Geubri komisi lé Allah meunyoe basa geutanyoe. Pakat gob bri tem jak beuet. Ureuëng syiek bak meutuah ayah nyang berbahagia. Ka. Ka sapan-sapa ureuëng lam syeuruga, lam syeuruga, lam neuraka, lam neuraka. Na keukal ureuëng mukmin lam neuraka? Hana. Ureuëng mukmin bak saboh saát singoh geutamong lam syeuruga. Nyan beurita geumbira. Tapi bék neuasah bangon, na harapan jih tanyoe. Bék neudong rot nan. Meunyoe neudong rot nan, harôh neuseumayang. Hana peue, dudoe peugah nyang keusi tamong jih tanyoe. Hai, si A na ék tatheun. Meubak dapu nyang rayeuk apui deungku meutuah han ék tatheun treb, ha? Bak dapu sira han ék tadong toe, u dalam dapu cit. Ureuëng syiek meutuah nyang berbahagia, dak jeuet bék tamong dalam neuraka nyan. Dak jeuet. Ya, maka talakée doa bak Allah sabe. Ibadat laju. Itanyong dilée ureuëng. Beuka Teungku Yusri, ureuëng yakin murnoe, yakin ibadat, yakin taat. Peue ka pasti syeuruga? Hana. Meunurot jawaban lôn, hana. Ileumé lôn, meunyoe tanyong lé gob, apakah orang-orang yakin taat kepada Allah pasti masuk syurga? Hana. Hana. Ileumé lôn menjawab, tidak. Hana pasti. Tabalek tanyong. Meunyoe ureuëng nyang taat hana pasti syeuruga, ma meunyoe ureuëng maksiet, nyan yue jaweueb ureuëng nyan. Nyoe beukan? Beuka, ibu, ho kak-kak lôn meutuah. Ya, adék-adék meunan si aneuk-aneuk. Treb that ka lôn jak keunoe, nyang manyak beureusakan ka jeuet keu kak malam nyoe. Deungoe beugét. Hai. Meunurot akai, meunurot akai. Ureuëng nyang yakin keureuja gohlom teuntée kaya. Nyoe beugét. Ha. Ureuëng beuo, mungken kaya. Ureuëng BS, BS. Beuo Seuiet. Beuo bin Seuiet. Maka jih nyan jawaban beuh. Umi, kak lôn meutuah nyang yakin jak beuet. Meunyoe kheun keudroe kak meutuah, tapi hana, meunyoe lam kawan nyoe hana ureuëng kheun. Kadang soe teuoh ureuëng-ureuëng minyak nyan. Hai, ureuëng droen yakin that ibadat peue ka pasti syeuruga? Nyan jaweueb, hana meutuah, hana, hana meutuah. Ka meudoa meutuah beuh, kamoe beujeuet ka soe syeuruga, tapi hana pasti adoe. Teuma neubalek tanyong bak ureuëng nyan, "I kamoe taat aneuk meutuah hana pasti syeuruga, i gata nyang maksiet ka pasti adoe?" Cit jaweueb sigoe. Meunyoe ureuëng nyang taat hana pasti syeuruga, gohlom teuntée syeuruga. Ureuëng nyang yakin ibadat gohlom teuntée syeuruga, meunyoe ureuëng maksiet ka teuntée, hana teuntée. Nyan ileumé akai. Kiban peugah lé ureuëng tuha. Meunyoe hana ta-useuha, pane atra reuti manyang. Teutapi meunyoe na keureuja, oh syedara, insya Allah taduek seunang. Meunyoe hana takeureuja, pane atra reuti manyang. Taduek-duek tabileueng-bileueng aneuk jaroe keudroe poh jaga, tauweuet lé poh jaga, aleue geuluwa lé keudroe kan, ngon punggong tanyoe. Lewat ngon kiban bang, na jalur tanyoe, tanyong-tanyong gob, na kan woe kan, na raseuki, na rukok inan nibak. Nyan di uroe. Nyan ngon teungku, meunyoe nyan model-model ngon ka jeuet tajok keu gob. Tapeusapat ngon lagée nyan saboh moto tajok keu gob. Bila peureulée teuh uroe tadong bak jalan tapeuriksa. Soe-soe hana ngon, na ngon inoe. Mai jeuet keu seudeukah ngon meunan, hanjeuet. Sabab seudeukah nyang gob, ma ngon beuo tajok pane pahala. Nyang meunan ureuëng chik bak meutuah ayah berbahagia. Bak saboh watée, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam neumat jaroe Abi Dzar Al-Ghifari. Deungoe ju mi, lôn useuha lam ceuramah beu le meupeugah iéleumé. Geumat jaroe Abi Dzar Al-Ghifari lé Nabi sallallahu alaihi wasallam. Geukheun lé Nabi sikrek, "Abi Dzar." "Na lôn ya Rasulullah." "Keutahuilah lé gata bahwa dikeue geutanyoe Abi Dzar na saboh tanjakan nyang amat tinggi sekali. Sedikit orang yang selamat, Abi Dzar. Le nyang hana seulamat. Orang-orang yang ringan bawaannya yang selamat. Ureuëng-ureuëng nyang brat bawaan hana seulamat, Abi Dzar." Meutata sahabat Nabi deungoe geudeungoe nyan yo that-that. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, meunurot droen lôn na brat bawaan?" Geubalek tanyong lé Nabi, "Apakah anda punya makanan, sisa makanan untuk hari ini?" "Na ya Rasulullah." "Untuk besok?" "Na ya Rasulullah." "Untuk lusa na takeubah?" "Hana ya Rasulullah." "Andai saja gata takeubah sisa makanan untuk tapajoh lhée uroe pajoh, maka gata teumasok ureuëng nyang brat bawaan." Nyan teungku meutuah keubah nyoe teuh. Lhée uroe pajoh takeubah makanan, geutanyoe teumasok ureuëng nyang brat bawaan, nyang dikhawatirkan akan keuseulamatan singoh bak tanjakan. Geujaweueb lé Nabi, geutanyong lé sahabat, "Apa itu tanjakan ya Rasulullah?" "Keu tanjakan, tanjakan itu adalah kematian." Nyan deungoe, nyan dikeue droen dan dikeue lôn. Kareuna tanyoe mantong udeb, maka maté nyan dikeue droen. Niet that ureuëng seulamat. Buka meunyoe meunan teungku, meunyoe lhée uroe pajoh makanan takeubah, teumasok ureuëng nyang brat bawaan. Man peue teuma bék lé tamita péng geutanyoe? Peue ubena hareuta taböh? Kon meunan teungku. Islam memberikan solusi yang baik. Kelola harta dengan baik. Beugleh harta mangat seulamat. Harta beugleh nyang kon ata droe ata gob. Meunyoe tanyoe na tapeupah gob keureuja, hak peukeureuja bayar. Meunyoe tanyoe istilah jih harta nyang wajéb boh jakeuet, boh jakeuet, mangat suci harta, bék brat uroe dudoe di akhirat. Ingat, kelola harta dengan baik. Kheun tiak boh harta. Ureuëng gasien, ureuëng kaya, ureuëng Islam hana gasien teuma mandum. Beuna ureuëng kaya. Meunyoe gasien teuma mandum, mandum mupaé ujong. Pat nyang tameulakée atan, meuáh mandum ikheun. Boco seng meunasah lhée ôn, tajak lakée baksoe lakée sini ajak. Meunyoe gasien. Pak neubi seng lhée ôn, keupeue? Meunasah tanyoe boco. Tamong dalam lé Mangkukubumi. Ho meutamong dalam, bak dapu rumoh nyang geumé. Nyan eu dapu lôn padub ôn hana seng. Nyan watée ujeuen mamandum lam kaneut, lam bu, lam kuah roh ujeuen. Kiban cara kubantu meunasah, maka ureuëng-ureuëng Islam hana gasien mandum, na ureuëng kaya. Na ureuëng kaya. Ureuëng kaya nyang dermawan, mangat glah di akhirat. Oh, ureuëng kaya syedara lôn bak meutuah. Kamoe seunang droen kaya syedara meutuah, hana iri até. Kamoe galak keu ureuëng kaya. Pakon galak? Kareuna droen na kaya, na aneuëk kamoe gasien. Ijak beuet meukitab hana jeuet neubi. Nyoe beujujur tanyoe teungku, bék sagai beungéh keu gob kaya. Nyoe peureulée kaya tanyoe pih bék beu-o seuiet di rumoh, bék mita. Ka lheueh kumita teungku hana meuteumé, mita lom. Sabe-sabe kumita hana meuteumé, óh nan garéh keu droeneuh, neuyakin na hikmah. Kadang meunyoe geubi hareuta meutamah-tamah, geutanyoe maksiet keu Allah, maka gét geubi gasien. Nyoe peugah meunan. Doa Nabi Daud peuet boh neusimak. Geumeudoa lé Nabi Daud, "Allahumma inni as'aluka arba'an wa a'udzubika min arba'in." Ya Allah, lôn meulakée bak Droen daripada peuet macam, peuet macam lôn meulakée. Lôn meulindong bak Droen hai Po daripada peuet macam. Nyan doa Nabi Daud. Nyang peurtama Nabi Daud geulakée, "Ya Allah, neubi lôn, keu lôn aneuëk nyang saleh." Bék neubi keu lôn, ya Allah, aneuëk watée rayeuk jih lôn yo keu jih. Sijaweueb, na ka jameun nyoe ureuëng chik yo keu aneuëk? Na ka? Yo keu aneuëk. Aneuëk peue na ipeubuet ho na ijak han geujeuet tanyong meutata geuh. Eunteuk aneuëk kon seunang, mandua geuh meutata. Kaiwoe, kaiwoe, bék karu, kaiwoe. Pak nai woe. Inoe-inoe hai woe hai jak. Sabe-sabe hana tuan, seumayang tan beuet tan. Bék neutanyong sapeue, iteuk rumoh. Nyan ka trok masa teungku. Ka trok masa. Aneuëk-aneuëk lôn, para peumuda lancang, aneuëk meutuwah boh até, gata beujeuet keu aneuëk nyang saleh neuëk. Gata bék meunan. Watée gata hana i rumoh beugeurindu lé keuluwarga, watée tawoe u rumoh beuseunang até ureuëng chik, ci peugah meunan. Kiban cara beuseunang ci peubuet peue nyang geuyue lé ureuëng chik seulama yue nyan beutôi bak agama, wajéb taát. Na peureulée bahagia aneuk, bék lawan ureuëng chik. Na peureulée bahagia aneuk inong, seumatéh mak aneuk. Kareuna sibrok-brok mak meunyoe kheun lé aneuk, hana brok geupeubrok aneuk. Nyan neuputa ba lôn. Ha? Sibangai-bangai sidroe ayah hana peureulée aneuk geubangai. Nyang peureulée sidroe ayah walaupun gobnyan bangai aneuk beucarông. Sijahé-jahé ureuëng chik agam peureulée aneuk geuh beucarông. Kon beujahé, beumalém. Sigasien-gasien ureuëng chik dak jeuet aneuk geubék gasien lagée gobnyan. Meusidroe ureuëng chik lam donya nyoe hana brok keu aneuk, keucuali brok nyan mita keudroe lé aneuk. Maka aneuk meutuwah, bék sagai aneuk meutuwah. Gata, ya ureuëng chik teuh watée rayeuk gata. Nyang geumeulindong lé Nabi Daud bak Allah. Hana mungken salah doa Nabi teungku. Ya geuh Nabi Daud, bék neubi keu lôn aneuk nyang watée rayeuk jih, ya lôn keu jih, ya Allah. Nyan geupeugah lé Nabi, meunyoe nyan ka lahé, nyan berarti ka lahé tanda-tanda alamatus sughra daripada kiamat nanggroe. Sebab teungku, geupeugah lé Nabi, kiamat tidak datang kecuali seorang ibu atau majikan, seorang ibu telah melahirkan majikannya. Sidroe mak geupeulahé majikan, artinya, ya keupada aneuk. Geuteumanyong mantong ya. Pane kawoe aneuk, kuat that teumanyong. Trok tuha teumanyong, keuneuk duek kon. Geusuriat, ka kupeugah han kubi tanyong aneuk. Ka teubiet lom, teubiet. Ho ka meujak. Eh, kan tanyong lom. Seuôt yah, seuôt mak. Hai ayah, bék tanyong-tanyong. Ho na ijak, peue hana iwoe, bék tanyong. Jan-jan jitanyong teuh. Ai woe poh 5 malam. Ka buka pintoe lé mai, mai han teungeut-teungeut sabab ya geumeudeh han teuhah pintoe. Hana na éh laén hat. Poh 5 malam tanyong bak mai. Hana na éh laén hat. Mangkon seudeh utai. Meunyoe ka geuéh, soe buka pintoe jih. Ka namiet mumang. Teuh mumang kon Naralgin jih, kon Panadol, peue jih ubat santai uet. Ureuëng chik bak meutuwah, ayah yang berbahagia. Nabi watée manyak hantom na sakét até ureuëng chik. Nabi watée manyak hantom na sakét até Abu Thalib. Nabi watée manyak hantom na sakét até Abdul Muthalib. Abdul Muthalib treb manyak-manyak Nabi geujaga, geurawat ngon gét. Ateueh-ateueh rueng Nabi kadang-kadang geuék deungon hana beungéh Abdul Muthalib. Cuco tersayang, tercinta. Permadani nyang meuleueng untuk duek Abdul Muthalib hai jeuet lingkeue lé gob. Nabi geumeu'en-meu'en keudroe ikeue. Ndak ada masalah. Hana cupa sapeue pih, hai cuco. Abu Thalib hana tom geupeumalée lé Nabi dalam hal normal. Peue meuseue? Meunyoe aneuk gob na trok gob u rumoh. Pulan, aneuk gata icue kaméng lôn buklam. Nyoe hantom geurasa lé Abu Thalib, beuh. Nyoe udeb Nabi droe, Nabi lôn, Nabi geutanyoe. Hantom. Hantom trok ureuëng bak Abdul Muthalib watée manyak lom Nabi. Sabab manyak lom sajan Abdul Muthalib, watée ka rayeuk sajan Abu Thalib. Ha. Hantom trok ureuëng, Abdul Muthalib, na ulôn tuan, cuco gata dicok kurma lôn. Naudzubillah, ndak pernah ada. Watée Nabi ka rayeuk, hadirin berbahagia, hantom na ureuëng kheun, "Nyai Muhammad Abu Thalib kan? Ha, ya seutôt-seutôt aneuk dara lôn." Ndak pernah ada. Nyan hana lam sejarah. Meubak yah geutan, bak yah kheun tan. Bak yah Nabi Abdullah nyang begitu ganteng, hantom pernah geuseutôt aneuk inong gob. Hana deungoe. Nyang keujeuet contoh teuladan inan, bék cok palaén. Ka. Mak Nabi hantom ya seutôt-seutôt lé aneuk agam gob. Lagak that mak Nabi. Kiban cara ya seutôt i rumoh hana geuteubiet, peue teuma seutôt. Ya kan? Ya, hana geuteubiet, seutôt. Nyang laén lom. Dum ureuëng inong galak keu Abdullah. Tapi hai jeuet. Latih. Lagak Abdullah ganteng that, dak item ngon lôn kok bereh. Latih. Na sidroe ureuëng inong sampai hana jadeh meunikah siumu jeuet gara-gara han meurumpok meugawe ngon Abdullah. Tapi sayang Abdullah hana geuteupeue geuh nyang galak keu Abdullah, ureuëng inong nyang galak keu Abdullah hana geuteupeue Abdullah. Nyang keuh teuh kheun aneuk miet nyoe cinta bertepuk sebelah tangan. Boh peue meusu siblah jaroe. Awoe hana inong nyang pike keu Abdullah. Persis lagèe aneuk tanyoe galak keu artis. Aneuk miet geutanyoe pula capli atau lam blang atau lam neuheun keudroe nyoe meunyo na panen kali ngon sinyan kum goe kan. Sinyan goe aju deh. Aneuk miet tanyoe awoe, awoe, awoe keudroe. Watèe geuteupeue keududoe Abdullah ka meukawen ngon Aminah, keucewalah ureueng inong nyan. Simeujeuet han lé geumeunikah, geumeusumpah ngon ureueng chik geuh. Han meunikah lé. Pakon? Peue kareuna Abdullah ganteng that? Nyoe nyan ka pasti. Akai gèt that. Na awak laén nyang ganteng-ganteng dum gadôh kaméng gob, gadôh kurma gob, gadôh aneuk inong gob malam-malam. Cacat hukum secara normal model-model begini tidak pernah sama sekali geukeureujakan lé Abdullah, yah Nabi. Hana, Teungku. Nyan jeuet pelajari lam sejarah. Ndak ada. Han cupa lahé Nabi, Teungku. Ha, meunan. Maka meunan cit Nabi Muhammad hantom salah, Teungku. Geujaga lé Allah Subhanahu Wa Taala. Manyak kon deungon geupike keubeunaran, keubeunaran sabe. Geu-eu gunong, gunong seumiké, soe peugöt gunong nyan. Hana mungken jeuet keudroe. Geukalon ureueng seumah patong beurhala, masék Nabi. Soe nyang bi raseuki, kok nyoe seumah, hai patéh lé ulèe Nabi. Nyang keu nyan sabe-sabe Teungku meutuah. Sehingga bak saboh watèe geudong u likot rumoh Halimah. Watèe geurawat lé Halimah. Mantong Nabi bak Halimah. Man kon manyak mantong Teungku, kon manyak aneuk miet geubi susu, dua goe rawat. Ka rayeuk, ka rayeuk bacut. Ureueng Arab pane na lagèe geutanyoe, nyang 4 thon kadang ubena ka. Nyan meunan. Watèe kali keudua, sabab dua goe rawat. Nyang 2 thon geubi susu, 2 thon teuk ata geulakèe lé Halimah. Bak soe geulakèe? Bak keuluwarga Nabi, bak Abdul Muthalib, bak Aminah. Pakon geulakèe? Meunarék that peutimang Nabi Muhammad, kareuna seulama geupeutimang Nabi, lam rumoh tangga rahmat Allah meulimpah. Kaméng-kaméng nyang pih jeuet ruet bak zakeuh hana teupeue pajoh. Uroe nyoe mi ka jeuet cok ié susu mandum, jeuet geupeurah susu. Makmu ekonomi gara-gara Nabi ka na lam rumoh nyan. Maka watèe nyan mi geutamong geujak Nabi u likot moh Halimatus Sa'diyah. Geukalon ateueh bukét. "Siapa yang buat bukit ini? Soe peugöt gunong-gunong nyoe? Kok teratur begitu bagus? Ini pasti ada pencipta." Manyak kon ka geuseumiké keupada keubeunaran, ureueng chik nyang berbahagia. Nyan keuh sinan keujadian. Nyan keuh sinan keujadian, itreun binatang nyang meuhadab Nabi, isujud nyang keunan. Nyan keuh inan geukheun lam Burdah, "Binatang kleuet hantom jiplueng, jimeuteumé ngon Saidina, lalat jamoe pih hantom roh, nibak tuboh nyang mulia." Binatang kleuet hai plueng ngon Nabi. Itanyoe aneuk teukleuet di tawoe. Macam-macam model manusia. Ladôm ureueng teuh geuwoe nyang kleuet aneuk. Rung, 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 sonda ikeue rumoh. Phon mulai yö awak inong. Ikheun lé aneuk, "Mak, kamoe meuteubiet, mak neujaga droe beuh." Pakon neuk, ureueng malam baroe ka geuwoe lom, ureueng malam baroe. Meunyoe seumpat ikheun geutanyoe ayah ureueng malam baroe, nyan hana iboh yum geutanyoe. Beuka Teungku watèe sidroe aneuk hana iboh yum keu yah, peue salah aneuk? Tidak. Nyoe lôn jaweueb malam nyoe. Nyoe fair dakwah geutanyoe, objektif. Ha, hana tapojok sidroe-droe aneuk miet. Kon mandum salah aneuk, tapi siteungoh sapo tanggong jaweueb. Salah ma na, salah yah na, salah aneuk pih na. Pakon? Ci introspeksi diri. Na neupeubuet ka lagèe Nabi yue. Na neuajok jih bak gurèe. Na neupeunoh seumayang, na neupeunoh adab, na neupeunoh akhlak kah? Meunyoe hana neupeunoh jeuet ngon lingkungan, maka bèk peusalah jih. Atau seubaliknya, meunyoe uroe nyoe droen hana iboh yum lé aneuk, ci interview, ci, peue kheun, review u likot lé that, puta filem u likot. Kiban geutanyoe ngon mak dan ngon yah geutanyoe jameun. Meunyoe geutanyoe jameun ngon mak ngon yah meunan, maka nyan akan geupulang bak aneuk geutanyoe teungku meutuah lakèe meu'ah. Pakon? Mangat tatu'oh rasa. Watèe keucewa tanyoe teuingat teuh, "Ya Allah, meunoe phét mak lôn jameun. Ya Allah, meunoe keucewa ayah lôn jameun, kareuna kupeukeucewa lé lôn." Uroe nyoe tanyoe geubalah lé Allah teuhadab geutanyoe. Ingat, teungku. Hukum ini akan diberlakukan Allah di dunia. Nyan ka beuhati-hati. Kon man 100% salah aneuk. Beuka keumbali keu haba bunoe lé teungku meutuah ayah nyang berbahagia. Disujud binatang ikeue Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mantong manyak. Geukalon lé Syaima, Syaima aneuk Halimah, dari jiôh kalon. "Mama! "Adék Muhammad dalam bahaya, Mak." Halimah likot lé teungoh geugiléng teupông, geutiek teupông-teupông inan geujak plueng geukalon binatang ka trok ka ukeue Rasulullah. Meutat-tat ya, "Pakri aneuk gob, pakri nyoe?" Tapi kemudian berangsur tenang, watée kalon binatang bacut-bacut, bacut-bacut pelan-pelan, isujud ikeue Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Nyang meunan sepo ureuëng syik han seunang até kalon aneuk lagée nyan. Sehingga watée rayeuk Nabi akhlak gét, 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 yuk. Ha, kah? Nabi geutanyoe menyayangi. Simak laju umi. Nabi tanyoe menyayangi, maka beliau disayangi. Nabi geutanyoe mencintai, maka beliau dicintai. Pakon keuluwarga cinta that keu Nabi? Karena Nabi mencintai mereka. Pakon keuluwarga sayang that keu Nabi, sahabat sayang that keu Nabi? Karena Nabi sayang kepada mereka. Maka geupeugah lé Nabi, "Man la yarham la yurham." Ureuëng nyang hana gaséh sayang, han meurumpok gaséh sayang. Nyan teungku neumat. Hana gaséh keu gob, han sayang keu. Hana tom salamulaikum keu gob, nyang na tapreh alaikumsalam di malam ngoe, trik-trik glak ureuëng beutaleueng. Bai kalon duek tanyoe-tanyoe duek inan ikheun bak ngon, kawai rajrong jih bak ureuëng preh saleuem pat. Pakon ikheun meunan, karena tanyoe geuhon jaroe keu gob. Hantom tabeuet keu gob. Nyang tapreh mantong gaséh sayang gob, sementara tanyoe hana sayang keu gob. Umi meutuwah ayah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Akhlak Nabi meunonjol that. Lagak that akai Nabi. Gét that akai. Peue ka deungon apa? Ha, galang, ha? Geupeugah lé Nabi, na ciri-ciri ureuëng nyang akan tamong syeuruga Allah lam donya nyoe geuyue kalon. Simak beugét mi, nyoe poin-poin terakhir nyoe mangat tuoh peugah bak ngon. Na leubeh kureueng malam nyoe tapeugah peuet boh. Ciri-ciri ureuëng nyang akan tamong syeuruga Allah singoh di akhirat na lam donya geuyue kalon. Talakée doa, tanyan na bak geutanyoe teungku. Ha, ha? Sabab syeuruga nyan geupeugah kureueng gét akai. Syeuruga geupeugah keu manusia dan jin nyang taat. Ya, makhluk-makhluk Allah nyang taat. Neuraka seubeunarnya hana geupeugah, hana geupeugah. Neuraka hana geupeugah keu binatang teungku, nyang ureuëng di dalam. Tanyoe tajeuet buroh lam syeuruga. Maka ciri-ciri ureuëng nyang tamong syeuruga Allah di akhirat neukalon lam donya. Na lam donya. Sabab kon ata lam donya singoh meuwoe keudeh. Meunyoe inoe brok, hana mungken keudeh gét. Nyan meunan teungku. Sabab inoe teumpat peubuet nyang gét inoe. Kon neupike inoe alah bah brok akai lé sinoe, singoh tapeubeutôi di akhirat. Hana pengkai deh. Bèk takira di akhirat na majlis taklim lom hana. Hana teumé beuet inoe, kan tabeuet ideh singoh. Ha, hana lé teungku. Ha, ka. Nyang peurtama, deungoe beugét. Nyang peurtama, bila ingin tamong syeuruga Allah Subhanahu wa Taala, lam donya nyoe na ureuëng. Nyang peurtama sekali adalah tidak membalas kejahatan dengan kejahatan. Nyan cit simak teungku. Nyoe haba nyoe mangat peugah, mangat deungoe, cukôp hék peubuet, teumasok ureuëng peugah. Nyoe deungoe, brat that nyan hék tapeubuet. Deungoe mangat, peugah mangat, peubuet hék. Kon hana ék, lôn hana lôn ék, kareuna lam kawan nyoe na syedara lôn kadang nyang ék, bèk salah bahasa. Ya, hék. Tapi meunyoe nyoe ék neumat, insya Allah asoe syeuruga droe ureuëng chik meutuah. Tapi beu ék neusaba. Maka tanyoe sifeuet nyoe baten teubeugléh lé. Bèk na ujub, sum'ah, riya, teukabô, ghadab. Sifeuet ghadab boh. Peue ghadab nyan? Sifeuet ghadab bingkeng hana peue. Ureuëng inong meunyoe roh meurumpok lakoe nyang na sifeuet ghadab, nyan han udeb, han treb udeb neuh. Udeb hanjeuet udeb, hi maté. Hidup segan mati tak mau. Meunyoe basa Aceh kheun meurek dèe keu nyan. Maté han jadèh udeb ikon. Meunyoe na iduek bak ureuëng agam, sifeuet ghadab, sifeuet linto droeneuh. Dumpeue salah. Han simak laju, meugah na tuoh. Eunteuk na sigoe-goe meunan lam rumoh tangga neukheun. Peue ka iduek sifeuet ghadab? Ghadab. Peue nyan? Bingkeng hana peue. Itu manyang pih bingkeng jaweueb. Bang woe, trok rumoh ka wajar teuh lewat inong. Kan woe bang. Mampu hana mata. Nyan inong, nyan ureueng agam Cafik nyan. Peukanoe bang, mana mata kah? Mampu kutanyong, hanjeuet kutanyong man. Nyang peureulèe tanyong, nyang hana peureulèe hana peutanyong. Habéh energi jaweueb, namphong kah? Nyang meurumpok lakoe meunan kah? Ka. Assalamualaikum, dewa. Gèt nyang gèt, na beuet saleuem lah. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Teulat bang ah. Peue peugah teuh? Siulang teuh. Kon teulat teuh. Peue tamong ikut rumoh kula keunoe rumoh. Sapeue nyang tanyong? Geupeugah lé Nabi Teungku untuk tanyoe mandum, ha? Untuk tanyoe mandum, keu droen dan keu lôn. Kalau istrimu sudah baik, jangan cari-cari kesalahan mereka. Nyan man, Teungku. Suara Nabi nyang bijak that. Kalau istrimu sudah baik, jangan cari-cari kesalahan mereka. Muka beutôi bèk neumita salah. Nyan brok that tanyoe agam. Kiban meuseue cuntoh, cuntoh lôn peugah. Watèe tawoe tanyoe ureueng inong ka lheueh pumanö aneuk miet mandum. Mandum ka lheueh pumanö, ka gleh, ka wangi, nyang manyak tinggai gendong, tacôm sigoe, jeuet tamè-mè meusaboh nyan. Ka bèrèh seubeunarnya. Tapi salah meunyoe bak ureueng peusalah. Aneuk miet ka awai that manoe-manoe mandum hom ja. Hana ayah hai kon, awai lôn pumanö peue lom tanyoe malam nyoe keu na beuet di masjid atawa bak dayah. Jadi tanyoe teuh beuet ka seuleusai lah, aneuk miet hana payah lé tapumanö. Ha, nyoe awai that mantong, awai ka pumanö, awai kuto lom aneuk miet, namphong kah? Pakon bangai that lé jeuet keuma kah? Nyang ka salah. Peureulèe lôn tanyong bak ureueng inong neujaweueb seurentak sigoe. Meuseu meunan linto, na meuri weueh neuh. Beukong, na weueh neuh. Weueh ureueng agam, weueh, weueh. Bèk neuilanya ureueng inong. Neumeukawen bèk neujak peubok-bok darah neuh gob. Meunyo kira-kira ain peubahgia ureueng inong, teuh neumeukawen, meunasah dong. Ka saboh lé. Seupôt singoh meuhang teujeuet di pumanö, hang teujeuet. Aneuk miet kan ka ijak bak kulah ié nyan manoe. Ha, meujak aneuk, manoe, bèk lé, bèk lé, awai mantong. Keunoe, keunoe, keunoe mandum. Meusigoe manoe untuk meusaboh rombongan. Ai, meuseu na aneuk tujoh, meuseu kan. Meusaboh grup untuk manoe. Poh 6 mulai lé pumanö saboh-saboh, saboh. Mana aneuk miet lé? Keunae maya-maya ngon ié kan. Seu-seu ié tapi aduh, biasa nyan, ha? Na nyang ka sakét ék teungoh pumanö. Ka gleh, ka trok ék lom. Ka meunan lah. Sehingga Teungku, ibang Maghrib, habéh pumanö. Teungoh geulap-lap, bos woe. Kalau teungoh lap-lap aneuk miet. Inoe hat barô ka pumanö aneuk. Nyan ureueng mita salah ureueng inong. Tapi neupeugah barô seupôt kon bèk awai-awai that pumanö, kuto lom. Bèk le that ba kutampan tu. Nyai krek-krek ulèe lagèe nyoe. Nyan teujalok na, tiep-tiep malam cit hana iboh sa. Geuboh di inong geuh. Nyan ureueng agam brok akai. Bèk neupeugah sabe lam dakwah, ateueh ureueng inong saja-saja keunong. Pane nyang meunan jih? Agama berjalan lurus. Soe nyang keunong ateueh rèn ya duek, nyang keu ureueng nyan mumang. Jadi ureueng syiek bak meutuah ayah berbahagia, ureueng agam bèk neumita-mita salah bak ureueng inong. Ureueng inong meunan cit, droen bèk duek sifeuet ghadab nyang bak ureueng inong. Meunyoe duek sifeuet ghadab bak ureueng inong, anco tanyoe agam. Nyan hana payah tacukôp, oh, duroh keudroe. Awai tawoe salah. Awai that goe nyoe peulumpo beuklam ka saboh. Hai mak, hana lé keureuja, inoe hat ka seuleusai keureuja, keu geuh kuwoe rumoh daripada kuduek-duek ngon gob. Meunyoe jameun lôn duek-duek lah bak warong kupi. Ma uroe nyoe lôn ka na ureueng inong keu leubeh gèt kuduek ngon keuluwarga ku. Ka beutôi that ureueng agam. Tapi sidroe ureueng inong nyang bicah pih. Kon cit aneh. Seupôt singoh meugeuwoe teuk poh 11 malam. Ka beurigèh lé. Ka poh 11 malam. Ka seumeungeup lhèe goe ureueng inong. Inoe hat neubawa. Nyan inong peuputéh ôk lakoe gohlom trok watèe. Nyan nyata geumeudoa lé Nabi Daud bunoe, nyang keu awai lôn peugah nyan. Ha? Geumeudoa lé Nabi Daud, "Ya Allah, neubi keu lôn aneuk nyang saleh. Bèk neubi keu lôn aneuk watèe rayeuk jih lôn yo keu jih." Nyang peurtama. Nyang keudua, "Ya Allah, neubi keu lôn harta. Bila mana ngon harta nyan lôn meutamah jiôh ngon droeneuh, lôn neupeugasien mantong, ya Allah." Nyan natijeuet meudoa meunan cukôp hebat droeneuh. Nyang tanyoe nyang trok neupeugah sien keu mantong, nyan hai teubiet kalimat nyan. Oh, geumeudoa lé teungku, sidroe kheun amin, awak hana soe kheun amin. Nabi Daud beuhe, "Ya Allah, neubi lôn beukaya." Geulakée doa lé Nabi Daud. Bila ngon keukayaan nyan, ya Allah, maken treb lôn maken toe ngon Droen. Maken han beungéh Droen keu lôn, ya Allah. Bila mana harta nyan meumanfaatkan keu agama Droen, ya Allah, neupeukaya lôn. Tapi bila mana deungon harta nyan lôn jiôh ngon Droen, ya Allah, yang menyebabkan Engkau murka kepadaku, miskinkan diriku. Kôb lagak doa. Ci neumeudoa saat meunasah meunan, meuhan keunong paleuet. Ya Allah, neubi kamoe beukaya. Ya Allah, bila ngon keukayaan nyan kamoe meutamah kufur, meutamah sombong dan jiôh ngon Droeneuh, neupeugasien mandum. Ureueng teubiet aju. Cukai ngon jaweueb doa papa. Doa tanyoe nyang galak keu amin lé gob keu doa, "Ya Allah, neubi mudah rezeki. Mudah rezeki, ya Allah, mudah rezeki." Taulang-ulang. Peue nyang mudah rezeki, beuseunang, ya Allah, donya akhirat. Nyan ureueng-ureueng woe neuheun walaupun hana geutamong lam meunasah, amin. Lham bak bau. Sira gulam lham geuteumé keu amin. Amin. Nyang keulhèe, "Ya Allah, neubi keu lôn peurumoh nyang salehah." Nyan doa Nabi Daud. "Bèk neubi keu lôn, ya Allah, ureueng inong nyang peubagah putéh ôk lôn gohlom trok watèe." Doa Nabi Daud nyan. Memang nyan bahasa majas, tetapi artinya adalah istri yang cerewetlah yang membuat suaminya cepat ubanan bagah putéh ôk. Lakoe muda mantong 23 baru umu, teubuka kupiah 6 ôn nyang itam tinggai. Simalam 12 ôn putéh ôk. Na ureueng inong wak kan, i luwa nanggroe kan. Gampông-gampông Toe Langét. 10 macam ka, 10 macam permintaan, 9 macam geupeunuhi lé suami, satu macam saja gagal, nyoe keu nyoe teungku nyang meunyet-nyet malam nyoe. Nyoe tanyoe, na peue tadeungoe nyan? Lagèe ureueng cop-cop nireng tu. Cret, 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 cret. Meunan. Aléh tuwoe tabloe hom. Bang, na neubloe peusanan lôn. Oma tuwoe ku. Ya, oma dek lakèe meu'ah. Droen jih ka meuli tuwoe keu lôn. Peue uroe jih? Cit hana bloe, hana mungken tuwoe. Na ku-WA lom. Hana kubuka deh. Ah, ata-ata gob nan buka, meunyoe WA lôn nan baca kan. Droen cit ka laén, aneh droen ka. Lawét nyoe HP pih ukuran teuh na telepon bak mon keudeh ni agaknya kan. Pokoknya droen ka laén, hana bloe cit, hana bloe. Hana bloe, kenapa? Nyang ka poh 11 malam. Tanyoe ka pura-pura teungeut. Hana peue teungeut-teungeut droe. Cit hana bloe, cit ka meulaén droeneuh. Peue uroe jih, yôh gohlom jadeh. Ha, watèe galak-galak neukeulôn. Rot-rot jirat neudong na suluek, neuseunyum mi keu lôn. Nyang kuyue bloe na mi saboh bungkôh tujoh neukirém. Ha, kuyue bloe pulsa, tapi HP neukirém. Peue jameun? Droen cit ka laén, laén. Han teungeut nyan. Nyan model inong teung, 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 sakét ulèe ôk putih. Nyang jeuet teungoh malam neugon meudoa, tateubiet keudeh u peusi, tanyoe tapudeb teubot. Kon dia kamoe, tajak-jak keudroe teuh. Meurumpok ngon gob di laôt, "Peue bang, na meujareng hana? Kawé, sapeue takumé? Ho jadi jak, kujak-jak keudroe." Daripada tajak darat ngon gula that meurumpok ureueng, gét tajalan laôt. Nyan model ureueng inong bèk lagèe nyan. Udeb rumoh tangga hai, udeb siat sapo, bèk sampai udeb lam rumoh tangga 40 thôn, karu 30, na jeuet udeb. Nyan meunan, hana guna. Le harta, meunyoe udeb hana bahagia. Meunyoe le dosa hampa deungon. Até beuteunteram nyaman. Pajan teunteram até? "Ala bizikrillah tatmainnul qulub." Ingatlah, hanya dengan mengingat Allah hati itu menjadi tentram. Ingat Allah gula. Bèk gadoh uroe seupôt. Mupake hana ampeue, meudawa hana meu'oh. Nyan, teuka sakét, teuka teutiek lam tika éh, tadeungoe gob zikir di meuseujid, baru ié mata meuléng-léng. La ilaha illallah, Muhammadar Rasulullah. Taudép ngon cahya Nabi, maté pasti ngon janji Allah. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadun Nabi Allah. La ilaha illallah Muhammadun Habiballah. La ilaha illallah Muhammadun Khalilullah. Tanyoe rumoh seudeh lam teuka éh. Ya Allah, adak meuteuga lôn kumeureuntib trong meungoh. Geukheun lé malaikat, "Kuturi kah." Huköm bohong besar, ya. Jadi ureuëng syiek bak meutuah ayah berbahagia. Aba bunoe bék hana meuho. Ciri-ciri ureuëng tamong lam syeuruga singoh hana geubalah keujahatan deungon, ya, atau dengan bahasa lain, berbuat baik terhadap orang yang berbuat jahat keu geutanyoe. Nyoe memang kreueh teungku. Ya, meunyoe éh neupeubuet, bereh that. Lôn yakin lam kawan nyoe na ureuëng éh peubuet. Sabab tanyoe hanjeuet negatif laju pikeran keu gob, teutap nyang gét pikeran keu gob. Ya? Watée tapike brok keu gob, nyang keu tanyoe brok saat nyan. Hanjeuet teungku. Ha? Ka. Mana contoh bak Nabi? Nah, dum. Pernah sigoe teungku, watée Nabi geuwoe, irudah ie babah lé Yahudi. Ateueh Nabi irudah. Hai, droeneuh nyoe, adak beurangkadum hana gét geutanyoe teubeungéh keu sidroe ureuëng, han tarudah ie babah langsong ateueh ureuëng nyan, han. Lôn yakin han. Dai peugah brok that kai teuh han meunan. Meuseu na ureuëng inong lewat rot jurông deh hai taeu. Rot rumoh tanyoe, hai taeu keu nyan. Tapura-pura tapeunyata bak hai taeu tarudah ie babah. Tapi kon ateueh geuh nyan. Peuh, tarudah. Ureuëng keudeh, tapi tarudah keudeh. Nyan sibrok-brok geutanyoe. Nyan bukan? Han tarudah langsong. Di Yahudi nyan ateueh Nabi rudah. Watée ipruh ie babah ateueh Nabi, geusampoh lé Nabi. Ya Allah, manusia nyang geupumulia lé Allah ipeuhina lé manusia. Meunyoe ureuëng ka geupeumulia lé Allah, han hina buet manusia. Nyoe ureuëng ka geupeuhina lé Allah, han mulia buet manusia. Meubalek meunan. Geusaba Nabi, hana beungéh geuh pih, hana meudoá pih. Meuseu geumeudoá, langsong trok doá Nabi, "Ya Allah, Nabi beupaneuk lidah," langsong paneuk. Atawa, "Ya Allah, Nabi beuteusok lidah." Meurôh-rôh teungku sampoh, payah sampoh jalan lidah. Pakon jeuet meunan, doá Nabi teungku langsong teurimong lé Allah. Beuna patéh nyan. Langsong teurimong. Na pernah sigoe sahabat Nabi, Qatadah. Rhot aneuk mata deungon aneuk mata nyoe teusuet lam prang, teusuet keuluwa. Geucok lé Nabi geupeukab lam basot, hana payah dokto spesialis. Geucok lé Nabi, tam geupakèk basot. Geugosok lé sigoe, geupruh sigoe lé Nabi. Leubeh trang mata nyan ngon mata awai. Nyan meuga meudoa lé Nabi. Cuma Nabi hana kuat meulakée. Meunyoe roh iduek doa nyan bak tanyoe, hana tajak saho, dia meulakée-meulakée saja buet. Taduek keudroe bak teurah. Tanyong lé mak Nabi, hana neujak u laôt, peubuet laôt. Mita raseuki kadang rhong kong-kong teuk na raseuki aneuk miet kan. Aneuk miet yue bloe bajée sipasang. Ah, preh aju. Ya Allah. Neubri raseuki Allah aneuk miet ngon bloe bajée hana péng, bôk rot péng. Hana jak tahu lé. Sabab tanyoe juara meulakée. Irudah ie babah ateueh Nabi geusampoh, geusampoh. Lama keulamaan, beungéh Allah. Kon Nabi. Allah beungéh. Toh bukti, sakét Yahudi nyan. Nyang keubeue droeneuh nyoe, beuingat beuh. Gob hana salah ngon droeneuh, neuupat uroe malam, neuzalimi, neufitnah uroe malam. Nyan meupaloe droeneuh beuneupatéh beuh. Ureuëng hana salah, neuzalimi, meupaloe droeneuh. Meunyoe geusaba, kan meupaloe. Bék lé geumeudoa brok. Meunyoe geumeudoa, cit meupaloe lom. Ureuëng teuzalimi geuteurimong doa lé Allah. Bahaya, beuhati-hati. Ka sakét Yahudi nyan. Watée lewat Nabi, mulus lewat hana rudah ie babah lé. Tanyong lé Nabi, "Yahudi nyang rudah-rudah ie babah ateueh lôn ho?" "Lôn deungoe informasi sakét, ya Rasulullah." "Peue sakét?" "Ho, meupeugah hana meugerak lé rumoh." "Nyo, nyo." Beudôh geujak Nabi u rumoh. Geujak u rumoh. Watée trok Nabi u rumoh, neusimak laju ibu, manjén peugah bangon singoh. Meuyo teuh, iyo, meutatat jih. Ka, lôn teumanyong inoe. Pakon yo? Jaweueb ju, jaweueb ju, bèk teutem nyan awai. Pakon ya? Karena jih meusalah, karena jih berdosa. Rupanya ureueng meusalah, ureueng meudesya, nyan hana nyaman udép. Hana nyaman. Geujelaskan lé Nabi, watèe peugah meunan, nyang toh kheun keubajikan. "Al-birru husnul khuluq," ka lheueh geujaweueb. "Wal ismu ma haka fi sadrika wa karihta ay yattali'a alaihin nas." Yang dikatakan dosa adalah sesuatu yang membuat jiwa manusia itu gelisah dan malulah ia bila diketahui dosanya oleh orang lain. Iji geulisah ia pakon, karena jih meusalah meudesya, ka riudah ia bah ateueh Nabi. Watèe trok Nabi u rumoh jih, ipike Nabi geujak tueng bela, padahai Nabi geujak saweue jih. Teutap masalah deungon karena jih salah. Trok Nabi keunoe ukeue, ka meutat-tat teubiet ôh jih. Padahai Nabi geujak saweue jih geukalon memang hana meugerak lé. Ka stroke. Stroke. Keunan lôn jelaskan ureueng jih sinoe stroke. Stroke nyoe berasal dari kata strike. Meunyoe tangieng dalam kamus bahasa Inggris, arti strike mogok. Meunyoe ka mogok jih, meusti lagèe tanyoe keumawe cubang nah. Sab neurom kawe, ikab lé rambeue. Ka neubalah watèe neupupok, ka ipok. Nyang ka mogok jih. Hana jijak lé tho, cit bak mata kawe droe hana jiôh. Sab lam keundali rot. Tanyoe watèe ka mogok, paleng-paleng rumoh bak trai. Dari trai u dalam, dari lam kama lam WC. Lam WC tamong lom kan. Paleng-paleng uroe di adé bak trai lewat inong. Nyan meunyoe geuakai teuh. Nyang keujeuet watèe droe mantong tampan, le péng mantong ganteng. Bèk neudeuet-deuet inong nyang berlebihan, ipreh tanggal main. Bèk seutôt, bèk, "Hom jak, Bang." Hom jak u Sigli. "Jak lôn jeuet." Kuat that seumeuton. Meusigoe jeuet tajak. Duek i rumoh. Meukawen na, duek i rumoh. Lôn peureulèe ureueng inong duek i rumoh. Meusigoe jeuet kujak. Duek na. Ureueng jih watèe yue gohlom sah. Watèe baleuek-baleuek tajak intat silop sipasang. Hai tunangan. Tunangan pane nyang ka lheueh that jak boh péng teuma. Silop sipasang. Mendo sikrek. Lip nyang yue 15 ribèe sikrek. Ada teukeudi-keudi meulikot eunteuk meuseujih roh tabalek kanan bèk lheueh that rugoe. Carông jih ureueng agam pane nyang mabih that. Kan? Sapu tangan yum 7 ribèe teungoh siôn. Nyan uroe seupôt pakat jak. Sabab gohlom haleue. Uroe malam seupôt. Jak bak piasan malam, piasan uroe. Jak u panté, jak u binéh glé. Watèe ka na aneuk miet, ka haleue ka lheueh meunikah, hana jak tahu lé. Hom jak, Bang, jak, jak lôn jeuet, kuat that seumeutat. Peulom na ureueng agam nyang ego, peuhina ureueng inong, kheun leubeh-leubeh, malèe inong dikeue aneuk, bakai keu tuan. Droe bèk le that ba, meunyo na keumeukui leueng kan, teungiek-ngiek keu rumoh. Sabe-sabe meunan, sabe-sabe meunan. Gam sakét tanyoe, nyang kai balah. Preh tanggal main. Mulai tijak jih nyoe. Itanyong ka ipeuduek ateueh kursi bak trai meunoe. Watèe taduek ikheun lé ureueng inong, "Nyan bèk mumèt-mèt. Meulungkop tan soe cok." Nyan ureueng agam meutuwah, aduen lôn, adék lôn nyang bam-bam meudara barô, adoe meutuwah lôn pingat adoe. Keunan ba keu gura, taceureuna keumbali adoe. Bèk gasa, nyan peurumoh gata. Oh, salah Teungku Istri, tapeurunoe. Watèe gata ka jeuet keu pimpinan rumoh tangga, ar-rajul ra'in fi ahlihi, sidroe ureueng agam peumimpin dalam rumah tangganya, wa mas'ulun an ra'iyatih, singoh lakèe tanggong jaweueb lé Allah. Hana gèt akhlak, tapeurunoe agama, meunyoe han jeuet tajok bak gurèe, taintat cit lé gata. Gurèe, neupeubuet ureueng inong lôn sigoe, watèe lheueh beuet tajak tueng, nyan meunan lam agama. Paleng kureueng hana teumé jak droe bah ijak, peuizin aju jak beuet. Hana masalah. Ya, meunan. Nyoe bèk teujadi lagèe nyoe. Dan akhlak tanyoe tajaga. Anda sayang kepada keluarga, maka ureueng inong gata sayang kepada gata. Ya, meunan. Ureueng inong, droeneuh beusopan ngon suami. Kalau anda sopan, maka suami anda segan. Nyan cit mat aba lôn lam rumoh tangga. Hai jeuet barangkaho, meunyoe droeneuh sopan, ureueng inong, ureueng agam segan. Sidroe ureueng inong nyang sopan, meu'ah beuh, keu na ba kuto nyoe. Nyang duek ngon lakoe, geunteuk sakét han geutoh keu lakoe geuh. Nyan inong sopan, beuneupatéh. Nyang sang-sang keu aba kuto sabab tapeugah nyang kotoran ngon dua kan, lakèe meu'ah ayah. Na ureuëng syiek lôn sinoe, nyoe santeng haba. Sidroe ureuëng inong nyang sopan santôn beutôi jaga ngon suami, geunteuk sakét han itoh na. Tunyok jaroe, atau bila peureulée, meunyoe ureuëng agam muphom, iceupet idong droe ureuëng inong jak u likot. Nyan berarti ka iteupeue. Meunyoe ureuëng agam hana gét carông, hana gét cah, peue ceupet-ceupet idong lé kah? Peue peureulée ciem idong ah? Ente tajelaskan meunoe ayah kan. Lôn berarti hana muphom. Lôn sakét pruet. Man, hai lôn kode, lôn jak u likot, lôn pike muphom. Badan meuangén, jadi keu hana etis bang, hana gét akhlak lôn. Meunyoe teubiet angén ikeue droeneuh, ente ka neupeugah lôn hana sopan. Nyan ureuëng inong nyang sopan that. Walaupun nyan lakoe geuh lheueh geuh geunteuk, peue lom inong, meunyoe inong geulidah ikeue tanyoe trap. Ijak lewat ikeue tanyoe trap, peuduek. Nyan geulidah tok an. Nyan lakée meu'ah bang beuh. Ya, lakée meu'ah. Mudah-mudahan inong tanyoe bék lagée nyan lah. Ya, meunan nyan ulok-ulok that nyan. Trup lé peuduek meunan. Maka hana iboh yum deh. Ka. Ureuëng syiek bak meutuah nyang berbahagia, watée gata geuakai, meunyoe droeneuh geuakai, nyang keubunoe deungon meutuah nyang satoh lé ureuëng inong. Nyan keuinan neu-eu keusetiaan droeneuh ibalah lé ureuëng inong. Kareuna droeneuh seutia barô-barô saken, nyoe ureuëng nyoe sakét neuh, iduek iniréng hai wéh. Awai rhot ié mata jih ngon ié mata droeneuh. Rhot tatanyong, "Pakon dek kamoe kiban han kumoe bang? Droeneuh soe kon suami lôn? Droeneuh ureuëng kon garang that cut bang meutuah. Uroe nyoe ka sakét neuh, óh lheueh péng hana lé, dah hana lé péng, sang-sang lom rasa weueh uroe hana seumangat lé. Droeneuh ceuria that, ngon aneuk muda paih that. Aneuk muda galak keu droeneuh, tina acara aneuk muda sabe-sabe ikot serta. Weueh kutat that bang meutuah." Imoe ureuëng inong kon ipeugét-peugét, kareuna akhlak tanyoe gét. Nyan keumeunan geumoe Khadijah nyoe, iniréng Nabi. Meupeue-peue geumoe, peue Khadijah tamoe, "Kumoe teuingat keu droeneuh Rasulullah." "Pakon teuingat keu lôn?" "Weueh ku, watée lôn hana lé singoh pat peugah hai, bak soe neucurhat, bak ngon soe neupeugah keuluh keusah droeneuh dalam peujuangan. Maka lôn bayangkan meunan Muhammad meutuah, droeneuh sayang that-that lôn peue nyang akan teujadi keu depan nantinya watée lôn hana lé ka lôn woe bak Allah. Awai lôn woe bak Allah dudoe droeneuh dalam peujuangan bak soe neupeugah hai." Nyang meunan geuhayat lé peurumoh Nabi, kareuna akhlak Nabi teuh mulia sekali. Meunan cit geutanyoe cut bang. Meunan cit droeneuh, meunan cit lôn. Meunyoe gét takai beureusakan, hai sée inong meutuah nyan. Tapi meunyoe beureusakan tapojok jih, tahina, tadajeue ureuëng inong, tapeuhina abéh-abéh tateuoh keuluwarga. Peue lom takheun meunyoe hana kumeukawen lôn, tan soe meukawen kah. Menyakitkan sekali kata-kata. Meskipun uroe nyoe kadang ka na harta sama ngon droeneuh, padahai watée teuharkat ngon droe watée gasien ka tuwoe neuh, maka uroe nyoe deungon itinggai teuh nyoe. Ikeue tanyoe nyang meu'en. Ka isôk bajée lagak ngon bée wangi rot keue tajak. Tanyoe tinggai seudeh-seudeh teuk. Tinggai tatanyong, "Hau ka jak?" Ku meujak-jak siat bang, meu'ah beuh. Ureuëng jikon pih hana ngon soe kujak. Uroe nyoe pih hana ngon soe kujak. Lakée izin bang kujak sidroe. Droeneuh ka hék neujak beureusakan, hana neujak lé. Nyan beugét-beugét beuh. Singoh ijak lom. Ka jak lom. Nyan barô taté kutok. Nyan lôn peugah keu ureuëng agam, bèk neupeugah hana neupeugah keu ureuëng agam. Maka ureuëng agam jangan egois, bèk egois. Mari saling menyayangi di antara geutanyoe. Rasulullah sayang that keu peurumoh, peurumoh-peurumoh dan keluarga Nabi sayang that kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ureuëng syiek bang meutuah ayah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keupeuet doa Nabi, ya, Nabi Daud, "Ya Allah, neubi teutangga keu lôn nyang gét. Bèk neubi teutangga keu lôn watèe gét lôn disöm, ya Allah." Nah, doa Nabi Daud tu. "Watèe gét lôn disöm, ya Allah, nyang brôk-brôk lôn ipeugah dum ditireue, ipeumalèe lôn, ya Allah." Geumeulindong bak Allah lé Nabi Daud, bèk na teutangga lagèe nyan. Sidroe teutangga hana kira iman meuiman geumeusumpah, "Wallah, wallah la yu'min, wallah la yu'min, wallah la yu'min." Makna jih demi Allah hana sempurna iman. Geupeugah lé Nabi, soe? Ureuëng nyang keuhidupan gobnyan teutangga hana meurasa aman ngon akhlak gobnyan nyang brôk. Hati-hati ureuëng syiek. Han aman gob gara-gara geutanyoe. Ureuëng syiek nyang berbahagia dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Yahudi bunoe sakét. Geujak Nabi. Ho geujak? Lheueh geujak saweue kareuna jih han jeuet beudôh lé, geujak bak dapu. Peubuet bak dapu, geujak kalon teupông pat peuduek. Kareuna rata-rata ureuëng Arab trok uroe nyoe makanannya roti. Sie meunyoe na kaya dan sebagainya, hana pajoh bu, uroe nyoe sidroe dua ka mulai pajoh bu. Geucok teupông geujak teuk ruti lé Nabi, geuwot ié bu, masak ié bu, geusuleung, geubi ruti. Nyan meunan akhlak Nabi. Irudah ié babah teuh Nabi, geujak teuk ruti keu jih. Pantas Nabi Muhammad geuutus lé Allah memperbaiki budi pekerti akhlak manusia kareuna droe geuh geuakai. Ureuëng geuakai pantas peugöt akai gob. Meunoe contoh teungku. Droeneuh ibu. Hana neuseumayang di rumoh. Neuyue seumayang aneuk. Ék beurhasil, eh? Ha, hai. Ayah di rumoh sôk-sôk lheueh puntông. Geutham aneuk habéh sôk lheueh puntông. Ék patéh. Ha. Ureuëng meukat ubat gatai teungku, ubat glum. Droe glum dum bak takue, ék bloe. Ureuëng batuk teungku meugeuleuheuk bibit tapak ai teubiet. Geumeukat ubat batuk, ék bloe lé gob. Watée batuk droe geuleungoe meunasah. Ikheun lé ureuëng, bék geubloe, apa kan? Meutamah batuk lagée nyan. Na wajar Nabi memperbaiki akhlak gob, wajar puhan. Nabi gét that, Muhammad Nabi dan Rasul, kekasih Allah. Tiada lagi sesudahnya Nabi yang lain. Karena itu marilah kita dengar dan patuhi. Kerjakanlah suruhannya, jauhilah larangannya. Gét that akai. Nyang keudua, bak lé nyang keudua, lheueh geubi ruti, geubi ié bu, meuteubiet lagée woe. Watée lagée woe, ikalon lé laén. Pane neuwoe? Lôn woe rumoh nyan siat. Nyan ka rumoh Yahudi. Nya. Peubuet neuh? Lôn jak saweue jih sakét jih. Hai Muhammad, nyan kon Yahudi nyang rudah-rudah ié babah ateueh droeneuh? Beutôi. Man peubuet neuh jak saweue ureuëng rudah ié babah ateueh droeneuh? Sakét jih, hana rudah lé. Kan? Meuseu droeneuh kan? Meuseu droeneuh jak bak rumoh ureuëng nyang han jak bak droeneuh. Meuninggai keuluwarga droeneuh hana jak. Watée meuninggai keuluwarga jih, neujak droeneuh. Watée neuwoe inan, iheuet lé gob, pane neuwoe? Woe inan bak ureuëng meuninggai. Rumoh nyan, ha. Watée meuninggai ayah droeneuh jak goh. Nyang keu nyan nyang cukup paléh ureuëng. Watée ka gét gob, geupeujadeh geubeubek, han geupeujadeh gét lé gob nyan. Ya kan? Nyang ureuëng meunan-meunan neudong lé that. Itu nak kai brok empat bloe lé. Kok brok kai. Tapi bak geutanyoe teutap hana nunggu keujadian teutap langét. Nyang keudua, sil man qata'ak, bahwa engkau menghubungkan silaturahmi dengan orang yang memutuskan kepada engkau. Ikoh hubungan, tasambong dia. Cit sigoe. Lagée dipeugah meunoe. Meuninggai yah droeneuh, han jak. Meuninggai yah jih, peue 40 bak neumé, bak beungoh neumé, neumé rumoh nyan. Peubuet, 10 broh ikeue rumoh. Siat teuk trok jamé, peugleh rumoh-rumoh. Hanjan geupeugleh geuh nyan. Teungoh sibuk, teungoh berduka. Maka kedukaannya kita bagi. Maka 10 broh. Nyang kot ié, tahôi kalon. Meuninggai yah jih meusaboh rumoh na tajak. Meuninggai yah tanyoe meusaboh rumoh ijak. Ikheun lé aneuk nyang keu nyan beda mak gob, gét gob ngon tanyoe. Nyan jeuet keu peulajaran. Ék neupeubuet, maka lôn peugah meunoe nyan haba nyan mangat peugah, mangat deungoe, hék peubuet. Tapi neupeubuet, mangat jadeh tamong syeuruga. Ka dua. Nyang keulhèe, wa a'ti man haramak, bahwa engkau memberikan sesuatu kepada orang yang mengharamkan kepada engkau, han ibi sapeue tapi tabi keu jih. Meunyoe han ibi geutanyoe han tabi keu jih, nyan hana beda. Han ibi geutanyoe si bi keu jih, supaya beda. Itulah akhlak yang unggul, yang terpuji, nyang geumiliki lé Rasulullah, nyang geujeuet geupujoe akhlak Nabi gét lé Allah. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Hai Muhammad, gét that gét akai gata. Allah peugah deungoe, kon peugah-peugah keudroe. Han ibi tanyoe kan? Nabi. Jak lakèe catok siat. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Pinjam catok siat." "Keupeue catok?" "Nan peugah haba nyan ka ureueng jih nyoe?" "Hana." "Keunan na pinjam catok lé ilom." Neubi catok siat, keupeue catok? Ayah aneuk miet geupeugah teueng bawang. Nyang meuseue lah, kan? Ma hana catok? Hana. Kiban jibeulah bawang? Nyang ka hana catok pinjam siat. Hana catok. Na goe kalon bak weue. Oh, nyan kon untuk pinjam-pinjam, untuk kalon-kalon. Cukôp geuh akai geuh, kan? Ma hana bi siat? Hana, hanjeuet bi. Idroen pianeh, neupeugah bak lakoe droeneuh, yue gohlom peubeulah bawang, bloe catok-catok ilée, beusiap. Beulah bawang gob, beulah bawang geutanyoe. Geukheun lom lé nyang bi. Woe-woe ju ri nyan. Nyan hana peue tangieng lé, teuh geuwoe meugah. Muét keunoe sigoe babah, muét keudeh. Diingat kudendam keumaté. Na peue taeu, lagée ureuëng pajoh ranup keueung. Keu ranup ameh, ranup keueung. Muét keunoe, muét keudeh, irot sigoe saho babah irot. Kudami saja. Geupru-pru ié babah. Trok u rumoh geupeugah bak aneuk geuwasiet bak lakoe. 6 buleuen keumudian kak bunoe lheueh ka tuwoe lé geupeukö. Geujak rumoh nyan. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Jingeu lé aneuk, "Mak, mak. Wak nyang han bi catok geutanyoe." Man saboh rumoh pai. "Piôh, gét, hon jak?" "Pinjam lham siat." "Hana lham, maho lham, ka lham." "Kiban lham ka lham?" "Hai kiban han lham, geupeuduek bak neuheun, teuka ié raya meulham treuk." Trok bak nyan payah tapeugah. "Hana lham, ka lham." "Ma keupeue lham droeneuh?" "Keu ayah aneuk miet lôn na geupula capli." "Ma peue hubungan ngon lham lôn?" "Hai geukueh mon." "Oh, ma hana lham?" "Hana lham." "Neuyue bloe lham ilée barô meutani." "Bék meutani gob, meutani tanyoe." "Ma neubi siat?" "Na lagoe kalon ipat bak pintoe rot, ipat na lham." "Nyan kon untuk pinjam-pinjam, untuk kalon-kalon. Geupulang mandum nunggu, han geutem talo." Kriet that geuh droeneuh, "Ikah na kabi catok." Bèk lôn tanyong bak droeneuh. Akai aneuk miet peue akai ureueng chik nyan? Akai aneuk miet. Watèe neuwoe droe neucok bang kan, neupuwoe boh rambot keu aneuk. Tuwoe neupeugah neubi jak-jak u laén, ukeue rumoh gob jak. Boh rambot, boh rambot. Aneuk gob mimo teuk. Mimo. Kabi saboh. Yue bloe bak yah keuh. Lusa geubloe lé yah jih boh langsat. Keunan yue jak lé ma jih. U rumoh nyan ka jak. Boh langsat, boh langsat. Kabi saboh, bak kah na kabi. Akai ureueng chik peue akai aneuk miet? Hai, na iduek akai nyan bak Nabi Muhammad? Na iduek akai nyan bak Nabi Muhammad? Hana. Gèt that akai Rasulullah. Yahudi bunoe sakét, geujak tagun ié bu. Geujak teuk ruti deungon mudah. Padahai meunyo nyan ureueng tinggai tatarek u luwa, tinggai taboh sagai. Tapi han iduek akai brok bak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyang keu nyan mi, watèe tapeugah peringatan Maulid Nabi, nyang jeuet takutép bacut-bacut sapat akhlak Nabi, cara ibadat Nabi, cara berbuat Nabi, cara Nabi dalam rumah tangga, menghadapi masyarakat, menghadapi keluarga. Nyan mandum menjadi ibrah dalam kehidupan, tacok contoh, bèk rugoe mantong, manok habéh, iték meuninggai di mulut. Ureueng chik bak meutuah ayah yang berbahagia. Ka. Yang terakhir, wa'fu an man zalamak. Nyan ciri ureueng tamong syeuruga singoh di akhirat. Bahwa engkau memaafkan orang yang menzalimi engkau. Tapeumeu'ah ureueng nyang zalimi geutanyoe. Nyan, na geupeubuet lé Nabi, dum. Dum geupeumeu'ah. Nyang peuduek peudeueng ateueh ulèe Nabi. Rhot keudroe peudeueng, tapi Nabi Muhammad han geupoh jih. Abu Jahal kiban teunak-teunak Nabi. Aneuk Abu Jahal. Kiban diplah dada Saidina Hamzah lam prang Uhud, diplah dada. Kiban Hindun binti Utbah bin Rabi'ah, aneuk inong Abu Sufyan, disuet jantong Hamzah, dimamoh, dikab-kab, kana bunoe dada ka iplah, ka ikoh-koh badan Saidina Hamzah lam prang Uhud. Han beungèh geuh Nabi. Man peue beungèh Nabi Hamzah keujadian? Man kiban han beungèh? Man soe Hamzah? Kiban bèk beungèh? Hamzah nyan soe? Hamzah bin Abdul Muttalib, Abdullah bin Abdul Muttalib, Muhammad bin Abdullah, wali kong that-that teungku. Óh lheueh nyan syuhada besar dalam Islam. Nyan sahabat Nabi. Wali, sahabat, murid. Keupeue takheun murid? Karena ureueng nyan mandum meurunoe agama, Nabi peurunoe. Nabi peurunoe rukuk, Nabi peurunoe sujud, Nabi peurunoe iktikeuet, Nabi peurunoe tauhid, Nabi peurunoe fikah, Nabi peurunoe tasawuf, mamandum gurée keupada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Teumasok Abu Bakar, walaupun Abu Bakar nyoe teungku ayah tuan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kiban bék weueh geuh. Hadirin yang berbahagia, sehingga watée kalon manyét Hamzah teuburai pruet u luwa, ie mata Nabi han ék bendung, that brat rhot. Rhot ie mata Nabi. Maka ureuëng-ureuëng musibah meunan, peue ureuëng meuninggai, peue ié rumoh, peue kon ié rumoh, rhot ie mata, jeuet. Nabi na rhot ie mata bak meuninggai Ibrahim aneuëk geuh. Nabi na rhot ie mata, woe bak Allah, Siti Khadijah. Nabi rhot ie mata watée Saidina Hamzah woe bak Allah seucara tidak wajar. Geupeugah lé Nabi, "Air mata adalah kasih sayang." Ya hanjeuet meuratap, meunyeusal tapoh-poh droe, sampai tinggai seumayang bak mo, nyan hanjeuet. Tena ureuëng karab meuninggai nyang neupeuingat, neutalkin teungku, neupeutalkin, "Ayah, la ilaha illallah." Meunyoe ka geurespon nyan, nyan bék peugah haba lé. Bék peugah haba lé. Seungab. Gobnyan teungoh sibuk that nyan menghadapi sakratul maut. La ilaha illallah. Tapi meunyoe ka geujaweueb meubeda bacut, neusambong lom. Peue teuma geujaweueb meuseue? Ayah neukheun beuh, "La ilaha illallah." Surat neuheun jih bak geuchik bèk tuwoe kacok. Ayah, "La ilaha illallah." Lampôh coklat geujok keu mak geuh. Nyan payah beutalkin sabé-sabé, "La ilaha illallah." Geutanyoe nyang tuwoe deungon ata nyan. Ya hana tuwoe peue, mamandum duek keulileng watée nyan, mo ramé-ramé, meuranggong, meuratoh, nyang keuinai duek hareuem. Meujra manyét. Na geuyue. Nyang geuyue peue cit nyang tabunoe. Duek ngiring. Ayah, ingat Allah. Hana peue peureulée geuseuôt tadi. Hana peureulée. Ayah, ayah. Na deungoe lôn, ayah. Kon nyan, peuingat mantong, nyoe kheun talkin. Ayah bèk tuwoe neukheun beuh, "La ilaha illallah." Meugerak babah geuh nyan. Meugerak babah, han deuh teudeungoe su, tapi meunyoe tatuléh ata meugerak-meugerak nyan, meutuléh, "La ilaha illallah." Ka sép. Nyan keuh nyang pinta sabé-sabé. Nyoe nyang dilupakan oleh banyak orang. Peue cit mo ayah hana tuwoe. Bèk mo ilée watée nyan. Nyan teungoh sibuk that nyan. Sibuk that-that menghadapi sakaratul maut. Dahsyat that, hadirin berbahagia. Ureuëng syiek bak meutuah ayah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Watée ka meunang prang, Islam ka meunang, pasukan Islam mandum ka gagah-gagah mandum, mandum geumbira, bahagia, mensyukuri nikmat peperangan. Artinya ka terjadi penaklukan kota Mekah, kafé-kafé meuyue teuk cok iku iplueng. Na nyang plueng luwa nanggroe, na nyang meunyeurah, na nyang tamong Islam, teumasok Ikrimah. Ikrimah aneuëk Abu Jahal. Jih nyang plah dada, nyang mamoh-mamoh jantong até Hindun binti Utbah. Iplueng Yordan. Ihôi lé inong, "Bang, balek! Bèk neuwoe, bèk neuplueng. Neutinggai lôn teuh lam keuadaan lagèe nyoe, bèk neutinggai lôn sinoe, bang, eu. Adék, eunteuk aman lôn woe. Nyoe Islam ka meunang, pastinya Muhammad beungéh keu lôn. Sahabat-sahabat Muhammad pasti han ék peumeu'ah lôn. Hana mungken awaknyan peumeu'ah lôn lagèe nyan buet lôn teuhadap Hamzah bin Abdul Muttalib. Lôn yo adoe, cut bang bèk neukeubah lôn, neuwoe cut bang, neuwoe, beuneupatéh lôn. Lôn ba droeneuh bak Muhammad. Muhammad nyan gèt that akai. Le that ureuëng ka ipeumeu'ah. Sesungguhnya Muhammad itu akhlaknya baik." Igisa aneuëk Abu Jahal. Igisa Ikrimah. Geumat, hadirin berbahagia, bak jaroe lé peurumoh. Geujak mé keu Nabi. Nabi nyang teungoh neuduek ngon sahabat. Geukalon Ikrimah aneuëk Abu Jahal nyang aneuëk musoh Allah. Ijak ukeue Nabi, geubeudôh Nabi geupeumulia, nyang meunan akhlak geuh gèt. Peue teuma geukheun lé Nabi, "Selamat datang muhajir yang telah kembali." Ubena sahabat dong meudum, kareuna Nabi ka geudong. Maka ukeue Nabi diduek, dimeutu'ot sambil mengikrarkan syahadah. Nyan keuh kareuna akhlak Nabi teupeungaruh jih. "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Muhammadar Rasulullah." Ramé that ureuëng jameun teumasok Yahudi-Yahudi, kafé-kafé dum nyan, itamong Islam nyan kon kareuna geupeuduek peudeueng bak marèh lé Nabi. Kon na geujak Nabi u rumoh, meunyo na geutamong Islam, meusaboh rumoh, kukoh takue dan kuteuk rumoh. Ndak ada. Nyan meunan. Peue cit? Ngon akhlak Nabi. Ngon santunnya beliau, tindakan Nabi hari-hari, cara berbicara beliau, Ureuëng teutarek mandum makmulah, subur makmur agama Allah Subhanahu wa Taala. Demikian geutanyoe mi mandum beutatem berbuat, tatem beraktivitas, cara berakhlak hari-hari geutanyoe ureuëng Islam. Mudah-mudahan ureuëng-ureuëng laén-laén akan seugan keupada geutanyoe dan geutanyoe ureuëng Islam hana malée teuh. Insya Allah aneuk-aneuk bisa mempelajari akhlaknya melalui kakak-kakaknya, bang-bang jih, mak-mak jih, dan ayah-ayah jih. Karena akhlak orang tua itu lebih baik diajarkan, dan kemudian dengan akhlak nyang nyan modal jih untuk tapeurunoe aneuk, insya Allah bagah berhasil Teungku. Lé tapeurunoe sambil tatunjukkan contoh. Aneuk, jak seumayang, karena seumayang nyan wajib. Watée tapakat jih, meusigoe ngon taseumayang droe. Nyang meunan nyang biasa nyang berhasil. Mudah-mudahan kita tidak hanya pandai ngomong, juga kita akan mampu dan mau mengamalkan apa yang kita bicarakan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan hamidin, hamdan naimin, hamdan syakirin.